Nei fakaʻosi mo Misinale Pālavi. Mālō, fakamālō ki he kapiteni pea mo e timi ʻo e Kolisi ko Tupou. Kapiteni mo e huka ʻa e Kolisi ko Tupou, Koloseti Voni. Ongo mata tolu ko Lui Tangitau, pea mo Hiliau Lātū. Uike kuo maliu atu foki naʻa tau ʻalu ai ko ē ki he takai fakaʻosi. Takai fakaʻosi ko ia ʻa e Vilo. ʻA ia ka ʻosi ko ē takai fakaʻosi pea ne ʻalu leva ki he play-off. ʻE fiemaʻu ai ke toʻo mai e ongo timi ʻe ua ke fetaulaki mo e ongo timi ko eni ʻi he semi-final. ʻA ia naʻe mālohi foki ai e timi ʻa Toloa ʻi Tupou High, mālohi leva ʻa Foʻou ʻi Tonga High. Ko ʻena hū hake ko eni, ʻalu hake ʻa Takuilau ʻo tau mo Toloa. ʻA Toloa tau mo Takuilau, ʻalu hake leva ʻa Foʻou ʻo fetaulaki mo Kolisi Tonga. Ko e tautau lahi ia ki he ʻaho ni ko ʻAtele ia mo ʻApifoʻou. Eureka Kata, Bonifacio Mafileʻo, Robert Kutendel, Paula ʻAhofono, Falakiko Paseka. Faiako, Fata Taliai Hausia. Tonga foki ʻoku ʻi heni ʻa e fika valu ko ia Siapani. Mo e timi ko ia ʻa e Rebels, ʻAmanaki Mafi. Ko e timi ia ʻa e Takuilau. Fakamaau ko ia ʻaho ni ko Sonny Sands. Tokoni atu ki ai ʻa timi ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e ongo mata tolu ko Taufa Halaufia, ko mo Samuela Lātū. Tufui. Ko e huka, ko mo kapiteni ia ʻo Setvoni. Ko e ongo hua, Sosefo Tai, ko mo Talofani. Ongo pelekauei, ʻa Tontoʻia, Toni Taufa. Fika valu, ko Misinale Lutua. Hafe, ko Neli Taufa. Pesi, Semisi Maʻasi. Tonga Fakau Mamala Tupou, mo Mafi Fakaʻosi. Sekeni, Tutuʻi Lavaea, Senitā Kalino Tavake, pea ko e leʻo kolo ko Tuʻipulotu Muli. Tonga fakahoko ʻa e talatupuna fakaʻosi ʻa e fakamaau. Tanavale Sekona, Takai Lātū, Steven Leli Sulunga. Ki he ongo timi fakatouʻosi, ko e kapiteni Tonga Lea ʻa e Toa. Pehē foki kia Loseti Voni. ʻO e ʻaho ni, fetaulaki ai ʻa e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo e timi ʻa e Kolisi Takuilau. ʻAlu hake e timi ko ia ʻa Toloa, maluʻi mai e tafaʻaki fakatonga e malaʻe, ʻi he tokelau ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau. Kau Lavea, mo kātaki mai pē ki muʻa ʻi he letiō, ʻoku ʻi ai e kau taimi lavea ʻa Takuilau. ʻI he tafaʻaki leva fakatonga ko e Kolisi ko Tupou ia. Sipi tau ʻa e Kolisi ko Tupou. Taki pē ia he kapiteni. Koloseti Voni, tau ongo lele pē fakamafola, ki he tāputoa pē ʻo Tonga ni. Mo tuʻapuleʻanga foki. Mau teuteu ki he kick-off ko e fetaulaki ko eni. Lava ia e fakaʻapaʻapa ʻa e ongo timi. ʻA Toloa mo Takuilau ko e ruck semi-final ia ʻi he senior. ʻOatu ia ʻi he angalelei ʻa e Kolisi ko Tupou ia, Kolisi Takuilau. 17 Toumoʻua, pehē foki YO Glass. Mo e kautaha Lelei Finance, pehē foki ki he kautaha tutuku ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. 9 mita ʻauti. ʻA e Kaliloa Nafualu mo Toloa. Teuteu atu eni ki he kick-off. Fakahoko ia he fesi ʻa Takuilau, Sione ʻEtoni. Tolopu haʻu māʻolunga he tafaʻaki fakahihifo. Tali atu mei ai. Kau fōti ko ia ʻa Toloa, kae maʻu lelei pulu ka teka atu ki mui. Vilo mai ki ai Nauka Pakau. Mafi fakaʻosi, nau fakamaʻu e ʻuluaki he veʻe 22, tuku ia atu kia Halaʻofia. Ki he mata tolu fika ʻuluaki, nau tuʻu ki taha atu ai ki loto ʻuluaki. Hafe. Kia Maʻasi, sasi e pulu. Teka atu e pulu ki he loto laine tataʻo, ʻo tataʻo ʻa Takuilau. ʻUluaki tataʻo ia ʻa Takuilau, mo e tataʻo vave mo teʻeki ke lava miniti ʻe 1. Kuo ʻa Takuilau ia ki he laine tataʻo. Tataʻo ko eni, fakahoko ia ʻa Sione ʻEtoni. ʻA ia ko e foʻi tukuʻi atu ko ē kia Sēmisi Maʻasi, ʻosi ʻalu atu ʻa ʻEtoni ʻo sasi. Teka atu ai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Tonga loto ʻāhea ke fakahoko ʻa e ʻaka ki he kolo. Loto ʻāhea mita ʻe 15. Fakatonu atu ki he kolo fakahahake. ʻAkahi ʻa Tonga. ʻO hū. ʻUluaki tataʻo ia, ʻakahi ʻo hū, 7. 7 ʻa Takuilau ki he 0 ʻa Toloa. ʻUluaki semifainolo eni, moutolu ko ia mou meʻa mai ki he FM 87.5. 7 e Kolisi Takuilau ki he 0 ʻa Toloa. Sēmisi Maʻasi, fesi ʻa Kolisi ko Tupou. Toloa Pou haʻu māʻolunga ia, tuli atu ki ai e kapakau ko ia ʻa Toloa, fakaʻosi, hapoʻi, ʻikai ke ne maʻu, teka atu ia ʻo knock on, vaʻinga mai ai pē ʻa e timi ʻa Takuilau. Nau fakamaʻu ai e ʻuluaki tuʻa pē ʻi heʻenau 10. Tapaʻi laine fakahihifo, tuku atu. ʻEtoni, ʻakahi atu ki he tafaʻaki, ʻalu hangatonu pē ki loto. Tali mai mei ai e hafe ko ia ʻa Toloa, tō e pulu mo fua hake. Toʻo mai e fakaʻosi, ʻosi maau mai e mui, haʻu hangatonu ki he tifeni. Fakamaʻu ai he halfway. Piki atu ai pē ʻa e fika 8. Lutua, Misinale Lutua, tekelele atu e fakalaka 10 ʻo nau ʻuluaki ai. Pulu atu ki tuʻa he taimi ni ki he matatolu ko ia ko Samuela Latu. Toe hūʻi atu ʻe Latu, kei maʻu ʻe Toloa e pulu, nau foki mai tafaʻaki fakahihifo he taimi ni. Haʻu mei ai ki he fika 6, mei ai ki ai e kapiteni Voni, ʻalu atu mei ai kia Halaufia, haʻu mei ai ka fakaʻosi ki he tapaʻi laine. Fakafoki atu ki loto. Nau puke tuʻu ia ai. Puke ʻi ʻolunga ʻe Takuilau, molo he taimi ni, ʻalu hifo ʻo ʻuluaki. Kei maʻu pē Toloa, haʻu he taimi ni ki he hafe, nounouʻi atu ʻene fika 7 ko ia, ko Toni Taufa. Nau ʻuluaki ai, loto 22 ʻene ko ia vaʻinga, ʻalu atu kia Maʻasi. Tolo atu ki heʻene sekeni, foki mai ki loto. Tuku hifo ki lalo, aʻu atu ki ai e tifeni ko ia ʻa Takuilau. Fakahangatonu atu pē eni ki he kolo ka ko e loto 22 eni. Maʻu ia ʻe hafe, Tami, hū atu, Heneli Taufa. Kei maʻu pē Toloa e pulu, foki mai he taimi ni. ʻAlu atu kia Latu. Toʻo mai ia he fika 6 ko ia ʻa Toloa, ko Toʻia. Nau ʻuluaki ai. Mita eni ʻe 16 ki he laine tataʻo. Piki atu ai pē ʻa Toloa ai. Hafe, haʻu he taimi ni ki he kapiteni, afe atu e kapiteni ki he veʻe ʻuluaki. Haʻu tekelene atu ia holo hifo. Mita 10 ki he laine tataʻo, kei maʻu pē Toloa e pulu. Hafe eni, haʻu mei ai ki he hū ʻa fika 4 kia Sefotai. Tali ia tō ki lalo. Tēnova ʻa Takuilau ia he taimi ni. Mole pulu ki Takuilau he taimi ni. Tuku atu he taimi ni ki he fesi kia ʻEtoni, ʻakahi mai ʻo haʻu ia ʻo ʻauti. ʻAkahi mai ʻa Takuilau haʻu ʻauti. Mita nai ʻe 2 pe 3. Ki he 22, tolongi atu ia, Toloa, tuku hifo ia Sefotai, nau fakamaʻu ai e ʻuluaki. Molo atu Toloa he taimi ni, ʻalu atu, ʻalu atu e molo, ʻalu atu, ʻalu atu holo, mita 5 ki he laine tataʻo, kei maʻu pē Toloa e pulu. Piki atu he taimi ni fika 7, Toni Taufa, nau kiʻi taha atu ai ki loto, ko e matatolu eni ʻo Samuela Latu. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo, tuku atu he taimi ni, ʻalu atu kia Halaufia. Tali ia tō ki lalo, pulu vave atu ki tuʻa, kia Maʻasi. Maʻasi, tolo atu ki he sekeni. Tolongi fakalaka atu ki tuʻa ki he leʻo kolo. ʻAlu atu mei ai ki he kapakau, tokoto atu e tuliki. ʻO tataʻo. Ko e kiʻi taimi ai e fakamaau. Fakapapauʻi pē heʻene tokoni e fakamaau laine tafaʻaki fakahahake. Tataʻo ʻa Toloa 5 ki he 7 ʻa Takuilau. Mālie ʻaupito. Fetongi tuki ʻa Toloa ko ia. timi ko ena Toloa ʻoku kau ia he ngaahi timi ʻoku ʻikai ke fuʻu lalahi fēfē ʻi he feʻauhi ko ē taʻu ni. Ko e vave ko ē hono vaʻingaʻi e pulu. ʻOku ʻikai ke toe tokolahi ʻa Toloa he ʻuluaki, foʻi toko taha pē, tokolahi taha pē ka toko tolu mo e toko ua. Vave ʻaupito recycle e pulu mo toe ʻalu ko ē ki tuʻa. Ka kehe ko e ʻaka fakahū. Ke te u atu ki ai, ʻaka ko eni he laine mita ʻe 22 pē ko ia ʻa Takuilau, ko e tafaʻaki fakahahake. 5 ʻa Toloa ki he 7 ʻa Takuilau. ʻUluaki semifainolo eni. Ka hia, ʻikai ke ola lelei e ʻaka. Tuʻu maʻu pē kai, 7 ʻa Takuilau ki he 5 ʻa Toloa. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka, tuʻu maʻu pē kai, 7 Takuilau, 5 ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālie ʻaupito e vaʻinga. Tau ko eni ʻoatu e angalelei ʻa e kautaha tutuku ko ia ʻa Takuilau. Pehē foki ki he YL Glass, Aluminium Services, pehē ki he Kaliloa. Mo e Lelei Finance. Tolo pulu mai he taimi ni. Tali mai meia Toni Taufa, ʻikai ke ne maʻu lelei ka knock on. Ko e faingamālie ʻateki ai pē ʻa Takuilau ia ʻi he veʻe 22 ʻa Toloa mei he sikalamu. ʻUluaki semifainolo eni, hili ko eni ʻoku teuteu mai ai ʻa ʻAtele mo ʻApifoʻou. Moutolu ko ia ngaahi kautaha ʻoku mou fie kau mai. ʻE sponsor ko ia ʻetau ngaahi vaʻinga. ʻIa tā pē fetuʻutaki mai ki he 22296. Seti sikalamu he taimi ni. Tonga loto ʻāhea. Pili atu e pulu, ueʻi mai e Toloa sikalamu, tuku mai ki heʻene feisika ʻe Toni. Tolo mai ki he sekeni ko ia ʻa Takuilau, haʻu mei ai fetokolahi ke nau Leʻokolo, hū atu e Leʻokolo. Taliʻi ia Vilo, ʻalu atu. Puke ia ʻi he veʻe laini tataʻo. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē Takuilau e pulu. Tonga, tuku atu he taimi ni ki heʻene fika 8, nounou atu heni. ʻEne fika 6, tuku hifo ki lalo, ʻasi mai e pulu tafaʻaki ʻa Toloa. ʻE ifi e fakamaau, tautea e fakamaau ʻa Toloa. Tautea e fakamaau ʻa Toloa, ko e offside. Tautea ko eni ko e tautea pē he veʻe kolo. Tepi ʻa Takuilau ia. Laku, haʻu mei ai ki he fika 8. Tolongi atu ki he kapakau fakatāfā. Pehē fakamaau naʻe forward e paasi. Ko e foʻi tataʻo loto kolo eni. Foʻi tautea loto kolo kātaki. Tepi pē ʻa Takuilau ia, laku. Foʻi tolu mokomoko ko ia ka ke. ʻE ka maʻu eni foʻi tautea loto kolo ʻa Takuilau. Nau tepi nautolu, laku mai ki he tafaʻaki fakahihifo. ʻO mole foʻi poini ʻe tolu ia ko ia. Ka ke. Sikalamu, pulu ia Toloa. Tuʻu ko ia kai, 7 ʻa Takuilau. 7 ʻa Takuilau ki he 5 ʻa Toloa. Seti sikalamu he taimi ni. Hafe ko ia Kolisi ko Tupou, Heneli Taufa Liatu. Taʻofi mai he fika 8. Toʻo mai ia ʻe Lutua. Nounou atu ʻene sekeni, hū mai ki he veʻe ʻuluaki. Ki he veʻe sikalamu kātaki, tuku hifo ki lalo. Maʻu pē Toloa e pulu. Hafe Taufa, tuku mai ki heʻene leʻo koloa, ʻakahi mai. Haʻu lelei mei ai, ʻauti. Pulu vave atu pē ki loto Takuilau ia. Leʻo koloa ena Takuilau. Paula Folau. Hū atu ki loto, maʻu ia he timi ko ia Toloa ʻi he 10. Tautea e fakamaau ia Toloa. ʻOsi foomu e ʻuluaki. Ka kehe, tautea ia ʻi he fakamaau ʻa Toloa. Pea ko eni ʻaka Takuilau he kolo. Ko e ʻaka ko eni mei he 10. Kae tuku e foʻi tautea loto kolo ia ʻanenai. Ka kehe. Tonga loto ʻāhea. Tuʻu ko ia e kai, 5 ʻa Toloa ki he 7 ʻa Takuilau. Hū atu he taimi ni ʻa Steven Sulunga. ʻOmai mai ʻa Tonga loto ʻāhea. Manatu. ʻAkahi ʻalu atu. ʻAlu atu hū. 10 ki he 5. Loto ʻāhea ʻo hū. 10 ki he 5. Kei toe taha ki ai e timi ʻa Takuilau. 10 ki he 5 ʻa Toloa. Toloa puku fakavavevave mai Toloa ia. ʻAlu hake ki ai ʻa e hū ʻa tō hifo pulu. Maʻu ia ʻe he matatolu ko ia ko Halaufia. Tuku hifo ki lalo, vahaʻa 10 mo e 22. Toʻo mai ʻe Toni Taufa. Toʻo mai pē ʻo saiti, toe foki atu ki loto. ʻO tau ia he taha ʻene kau vaʻinga. Tauteaʻi ia he fakamaau. Takuilau ke nau ʻaka ki he ʻauti. ʻAkahi mai ʻa Takuilau. Haʻu. Tō ʻauti mita 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa. Toe kiʻi ʻunuʻunu atu ai ʻa Takuilau. ʻO toe kiʻi tukituki atu he veʻe laini tataʻo ko ia ʻa Toloa. 10 ʻa Takuilau, 5 ʻa Toloa. Tolongi mai he taimi ni. Faʻu ai e molo ʻa Takuilau. ʻAsi mai tafaʻaki ʻa Toloa. ʻAsi mai ia mo Samuela Lātū. Hū mai, tuku hifo ki lalo. Toʻo mai ia ʻe he hua ko ia ko Sefotai. Nau toe kiʻi taha mai ai. ʻI he veʻe laini ʻauti, laini mita ʻe 22. Toʻo mai ia ʻe he hafe, Henele Taufa, ʻakahi mai ʻo haʻu ʻo ʻauti. Nau ʻunu mai ai ʻo ʻauti he loto 10 pē ko ia ʻa Toloa. Kae pulu ia ʻa Takuilau. Laini ʻauti ʻa Takuilau. Veʻe hafe tafaʻaki mai ki Toloa, tolongi mai. ʻIkai ke maʻu lelei ia, kae toe hapoʻi mai pē ia ʻe he fika valu ko ia ʻa Takuilau. Nau faʻu ai molo he taimi ni. Feinga mai ʻa Toloa ke puke ʻi ʻolunga ʻo toe ngāue molo. Ngāue māmālie atu ke ʻo tuʻu. ʻIkai ke fakamaau. Sikalamu kae pulu ia ʻa Toloa. Sikalamu ai ʻa Toloa ʻi he halfway. Mita 10 ki he laini ʻauti faahi hifo. Pulu ia ʻa Heneli Taufa. Heneli Taufa, hafe ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea atu ʻa Taufa hukaʻi mai. Misinale Lutua toʻo, tuku atu ki heʻene fesi Maʻasi, Maʻasi. ʻAkahi fakatotolo mai kau tau ia he taha e kau vaʻinga ko ia ʻa Takuilau ʻo ne toʻo mai pē ʻe ia, nau ruck ai ʻi he halfway kae tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Toloa. Toe tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Toloa. Tuku ke tuʻutuʻuni e kapiteni kuo ʻosi aʻu atu ki loto e tama lele vai ia mo e meʻa ʻaka. ʻAka ko eni mei halfway. ʻAka ko eni mei halfway. Ko e tama ʻaka ko Paula Folau, leʻo kolo ko ia ʻa Takuilau. Paula Folau, mei he Kolisi Takuilau. Tuʻu ko ia e kai 10, 10 ʻa Takuilau ki he 5 ʻa Toloa. ʻAka ko eni halfway. Mei fakahangatonu atu ki he faahi kolo faahi hifo. Tahi ʻa e folau ʻalu atu, afe tafaʻaki fā ke hala. Hapoʻi mai pē ia ʻe he hafe ʻa Toloa, ʻikai ke ne uanimaʻi ka haʻu ai pē ke tifeni. Feinga place atu ki mui. Tolongi atu ia ki mui ʻoku ʻi ai mei siʻi Takuilau ena. Toʻo ai pē Takuilau vaʻingaʻi mai. Mita 15 ki he laini tataʻo. Haʻu mei ai ki he senitā ko ē Takuilau. Haʻu mei ai ki he, ka ʻoku taliʻi ia homo pulu. Maʻu mai ia ʻe Toloa ʻi he veʻe laini tataʻo pē. Toʻo mai ʻe Samuela Lātū. Haʻu mei ai ki heʻene huka, ʻAloseti Voni. Voni, tuku hifo ki lalo, nau laki ai, kae ifi e fakamaau, nau ʻalu ki he knock-on. Fanga kiʻi fehālaaki iiki pē ʻa Toloa. Fanga kiʻi tautea. Ne malava pē ke fakaʻehiʻehi mei ai. Mei lahi nofo pē ʻa Takuilau ʻi he matanikolo ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa. Loto kolo eni, mita 10 ki he laini tataʻo. Pulu ia Heneli Taufa ko e hafe. Lī atu pulu, toʻo mai ʻa Misinale Lutua, hū mai ʻa Misinale. Taliʻi atu hifo ki lalo, ofi mai pē ki he 22. Hafe, tuku atu ki he leʻo kolo. Kia Tupulotu Muli, ne ʻakahi mai tafaʻaki fahake ʻo ʻalu ʻauti. Ke nau laini ʻauti ai ʻi tuʻa mei he 22 ko ia ʻa Toloa. Pulu ia Takuilau. Lata pē foki ki he kolisi tuku ko e Kolisi Takuilau, YO Glass and Aluminium Services, ʻa e kautaha Nuʻusila ko ia. Pehē kia 17 Toumoʻua. Kautaha Lelei Finance, Kaliloa Toloa Nafualu. Toloa ki mai pulu, ʻikai ke hapoʻi ha taha. Kaihaʻasi mai ʻa e Toni Taufa mei he Kolisi ko Tupou. Taliʻi ia tō ki lalo. Ne mona mai ka Semisi Maʻasi. Toe knock-on ia Maʻasi ai, kae maʻu mai ia he timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻA Takuilau kātaki. Ifi fakamaau. ʻOsi draw mai ʻe Toni Taufa e toko ua. Pea naʻa ne mono pē ka Maʻasi he taimi ko ia ʻi he faingamālie. Ne toe puke ʻe ia. Ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Mole Pulu heni. Sikalamu ko eni ofi mai pē ki he 10 ʻa Takuilau. Pulu ia Tonga loto ʻāhea. Hafe ko ia ʻa Takuilau. Lī atu e pulu, taʻofi mai ʻene fika valu. Toʻo, nau ʻalu atu tafaʻaki fahake, haʻu mei ai ki he fesi. Sione ʻEtoni, ʻEtoni. Laku atu ki he sekeni ʻo Hapoto ia. Maʻu mai ia ʻe Toloa, nau vaʻinga mai eni he taimi ni. Hū mai ʻa e senitā, ʻa ia ko Sungalu Tonga. Ka mole pulu ia. Ifi e fakamaau. ʻOsi kamata sītuʻa atu e fesi ia ʻa Takuilau mo e pulu. Ifi e fakamaau, lea te nau ʻalu ki he knock-on, naʻe ʻi ai e knock-on. Naʻe nau sikalamu ai. Vahaʻa ko ia 10 mo e 22 ʻa Toloa pē. Ua sikalamu. Mita 15 mei he laini ʻauti fahake, Heneli Taufa, lī atu pulu. Ueʻi mai ʻe Takuilau. Sikalamu tuku atu ki tuʻa ka Maʻasi. Maʻasi, ʻakahi, saasi. Teka atu e pulu. Toʻo mai ia ʻe he fesi ko ia ʻa Takuilau, ʻEtoni. Hū atu ai pē ʻo nau fakamaʻu he laki. ʻI he loto 22 eni ko ia ʻa Toloa. Tonga loto ʻāhea. Tuku mai he taimi ni ki heʻene sekeni. Sekeni eni ko ia ʻa Takuilau, hū atu. Taliʻi ʻo tō ki lalo, nau laki ai. Pulu mai ki tuʻa. Haʻu mei ai kia Folau. Folau ki ʻakahi fakatotolo atu. ʻE teka atu pē ia ʻalu ʻo ʻauti. Tuʻo ua eni hono saasi e ʻaka ko ia ʻa Maʻasi. ʻI he tafaʻaki pē ko ena ʻa Toloa. Foʻi ʻuluaki saasi pē naʻe kai ai, ko hono tuʻo ua eni. Ko eni ʻoku ʻunu mai ʻa Takuilau, mita 5 ki he laini tataʻo. Nau laini ʻauti. Kae knock on ʻa Toloa ia he laini ʻauti. Pea te nau sikalamu ai. Te nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa Takuilau. Faingamālie ʻa Takuilau mita 5 eni ki he laini tataʻo ʻa Toloa. Hū e sikalamu, lī atu. Fika vala Takuilau, taki lesi. Toʻo mai, takai mai pē nava 89 mo Lotoʻātoa. Mo Lotoʻāhea kātaki. Hū atu Lotoʻāhea kiʻi nounou pē. Aʻu atu ki he toenga ko ē kau fōueti. Nounou ia atu he taimi ni ki he matatolu. Ko Lui Tangitau, hū atu. Tuku hifo ki lalo, kei maʻu pē Takuilau e pulu. Tonga Lotoʻāhea. Tuku atu. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe heʻene matatolu ko ia ko Hiliau Lātū. Teka mai ia knockback. Kei puli ia e pulu he taimi ni. Pea fakamaau mole ki Toloa. Sikalamu ia Toloa. Mita 10 ki heʻenau laini tataʻo. Sikalamu, pulu ia Heneli Taufa mei he Kolisi ko Tupou. Tuʻu ko ia kai. Kimoutolu ko ē mou toki meʻa mai ki he fakafola ʻo e hoʻatā ni, lolotonga 10 ʻa Takuilau ki he 5 ʻa Toloa. Hū e sikalamu. Heneli Taufa lī atu. Toʻo mai ia ʻe Misinale, Lutua, nounou ia atu he taimi ni. Ki he senitā ko ia ko Kalino Tavake, tuku hifo ki lalo. Toe aʻu atu pē ʻa Lutua, toe pick and go atu, nau hifo nau toki tō mai ki tuʻa mei he 22 ko ia ʻa Toloa. Fakamaʻu e ruck, haʻu he taimi ni. Toni Taufa. Haʻu mei ai he taimi ni ʻa e hāfē, Heneli Taufa. Takai mai, maʻu ia tuku hifo ki lalo. Vilo mai ia he 22 ko ia ko Sefotai ʻo hāfē. Lī atu he taimi ni ki he leʻo kolo. Tuʻipulotu Muli ʻo ne ʻakahi mai. Toʻo mai pē ia hono hoa leʻo kolo ʻe Paula Folau pē mei he veʻe 22 ko ia ʻa Takuilau ʻo ne ʻakahi mai ki he tafaʻaki fakahifo. Toe pulu mafua hake. Takai mai ki ai ʻa Misinale Lutua. Lutua. ʻIkai ke ne laku ka ne hū hangatonu mai pē. Maʻu ia he tifeni. Toko tolu ena Takuilau ki he toko taha. Tuku hifo ki lalo ki tuʻa pē ʻi he 22. Vilo mai e toenga fōueti ko ia ʻa Toloa. Nau kilia mai pulu ki mui. Haʻu he taimi ni kia Maʻasi. Hū hangatonu mai pē ʻa Maʻasi ki he veʻe ruck. Tali ia tō ki lalo. Piki atu pē Samuela Taufa. Tuku hifo ki lalo. Veʻe 10 eni ko ia ʻa Toloa. Heneli Taufa. Mei ai kia Maʻasi. Tolo atu he taimi ni ki he senitā ko ia ko Kalino Tavake. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki fakahake. Hapoʻi mai pē ia he kapakau fakatahataha ʻa Takuilau ʻe Leone Tukuivaha. Haʻu mei ai ki heʻene leʻo kolo ʻo ne ʻakahi māʻolunga atu. Maʻu mai ia ʻe Toloa. Fika 11 eni ko ia ʻa Toloa. Ko Mamaloa Tupou. Mate mai eni he tuʻa 10 ko ia ʻa Takuilau. Toni Taufa, hū mai. Maʻu ia ka ne toe ketu atu pē ki mita 10. ʻO mole pulu ia. Ko e fehālaaki eni ʻe tolu, fika fitu ko ia ʻa Toloa. ʻI he taimi mahuʻinga ʻoku nau lolotonga maʻu ai e pulu ʻo ʻalu ki muʻa. Pea ko eni kuo mole ki Takuilau. Vahaʻa 10 mo e 22 ko ia ʻa Takuilau. Mita 14 ki he laine ʻauti fakahake. Ka pulu ia ʻa Tonga Lotoʻāhea. 10 ʻa Takuilau ki he 5 ʻa Toloa. Sikalamu. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Takuilau. Kamata ʻaka ʻenau fesi ka sasi atu toʻo mai pē heʻenau matatolu. Ka fika fitu kātaki. ʻO maʻu e ruck he laine mita 22. Toʻo mai ʻe Lotoʻāhea, ʻakahi māʻolunga mai. Takai atu ki ai ʻa Fakaʻosi, kapakau fika 14 ko ia ʻa Toloa. Tuku atu ki loto. Ki heʻene leʻo kolo ko ia ko Muli. ʻAlu atu he taimi ni ki he senitā, kia Tavake. ʻAkahi fakatotolo atu, ka teka pē pulu ʻalu ki loto laine tataʻo. ʻOku nimaʻi ai pē ia ʻe he leʻo kolo ʻa Takuilau. Te nau tolopu 22 ai. Tolopu 22. Kei 10 pē ʻa Takuilau ki he 5 ʻa Toloa. ʻOku ke laveʻi pē naʻe ʻosi fainolo ʻa ngataha Takuilau he sinia. Mālō, mālō ʻaupito fānau e Vainga. ʻOku Kapau te nau aʻu ki fainolo, kau ʻaupito ia he ngaahi ngāue lavameʻa moʻoni. Kae kehe, tolopu mai, maʻu mai ia he leʻokolo ʻa Toloa, kahi māʻolunga mai. Tuli mai ki ai hono hoa leʻokolo, ʻe Folau, hapoʻi. Tuʻu ki lalo, ʻoku tautea e foaki. ʻIkai ke foki e timi ko ia ʻa Toloa ki mui, kae kehe. Tonga loto ʻAhea, haʻu mei ai ki he fesi, nounou atu ʻa e senitā. Pū mai senitā ko ia Takuilau, Sungalu Tonga, tuʻu ki lalo ʻi he loto 10 ko ia ʻa Takuilau, haʻu mei ai ki he fika 8, kia Tione Toa, nounou atu ʻene matatolu, nau ʻuluaki ai he halfway, foki mai taimi ni ki he senitā, haʻu mei ai ki he fika 7, fika 7 Takuilau, ʻikai ke ne tukuange lelei kae ʻalu hangatonu pē pulu ia ʻauti, na foki ki tautea. ʻA ia ka foʻi tolopu mai ko ia ʻa Takuilau ko ē ki mui, ʻi he ʻū tolopu ʻe ua, naʻe ʻikai ke foki ha taha e timi ʻa Toloa. Nau tuʻu ai pē nautolu ai, mo e taimi ko ē naʻe ʻakahi fakafoki mai ki Takuilau, tifeni ai pē nautolu ʻi muʻa. Kahi mai ʻe Paula Folau, leʻokolo ʻa Takuilau, ʻalu ʻauti, fakalelei ʻaupito eni. ʻAlu ʻauti ki he loto 22 ko ia ʻa Toloa. Laine ʻauti, Coach Takuilau. ʻI taha leka pē ki loto mei he 22 ko ia ʻa Toloa. ʻalu atu pē ki he kolisi tuku, Coach Takuilau, Nafualu, Kailoa Toloa Nafualu. YL Glass, mo e Lelei Finance. Tolongi hifo. Tuku hifo ki he hafe, haʻu mei ai ki he fesi. Toʻo mai he sekeni ʻo hū atu, haʻu mei ai ki he senitā ko ia Takuilau, foki atu ki loto. Feinga ke ne tukuange, ʻasi mai pulu ia mo e hafe, tuku atu. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he, ʻikai ke maʻu lelei he fika 8. Liliu tautea. ʻA ia ko ʻene foʻi knock on ko ia pea hapoʻi mai ia he taha pē kau vaʻinga ko ia Takuilau mei muʻa. Toloa ke nau ʻaka ki he ʻauti. Kahi mai ʻalu ʻauti, te nau laine ʻauti ai ʻi he loto 10 ko ia ʻa Takuilau. Fai fakahake. ʻOlosia Tipoini ko e kapiteni, nau laine ʻauti fakavavevave, tolongi atu. Heuʻi mai Takuilau, toʻo mai ʻa e loto ʻAhea. Hū mai ʻa e loto ʻAhea. Naʻe ʻi ai e foʻi shoulder charge naʻe fakahoko ʻe he matatolu ko ia ʻa Toloa, ke ʻalu pē vaʻinga. Ka ifi fakamaau, tautea. Tautea ia hangē ko e kapiteni. Ko e ʻalu hifo tūtūʻulu ko ia ʻa Tonga Leʻaetoa, Tonga loto ʻAhea ko ē ki lalo. Toe fakafetaulakiʻi ia ʻe ʻOlosia Tipoini ʻaki e foʻi shoulder charge. Maʻu lelei fakamaau tautea. Folau, leʻokolo ko ia Takuilau ʻakahi atu ʻalu ʻauti. ʻAlu ʻauti ka ko e mita eni 15 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa. Toe kiʻi ʻunu atu ai ʻa Takuilau. Naʻe tuku eni ko e foʻi toko tolu ko eni mui ko ia ʻa Takuilau, ongo kapakau mo e leʻokolo. Teʻeki ke nau fuʻu lele holo naua ai ke toe, ke kiʻi ueʻi nautolu mei heʻenau tuʻunga ʻi mui, hono ʻaka mai ʻe Toloa e pulu. Tuʻu e taimi ni ko e lolotonga feinga Toloa ke nau tō mai ki tuʻa mei heʻenau 10 ʻo vaʻinga. ʻOku ʻikai ke lava ia he ʻoku ke ʻaka mai e pulu ia ki mui. Ke he lī mai pulu, ʻikai ke hangatonu e lī, sikalamu ai ka pulu ʻa Toloa. 10 ʻa Takuilau ki he 0, ki he 5 ʻa Toloa kātaki. Tuʻu ko ia ongo timi kiʻi mamafa ange ʻa Takuilau, tatau pē he fōueti mo e tautuaʻa, ko e kiʻi lalahi. Ke Heneli Taufa, sikalamu ʻa Toloa, mita 15 ki he laine tataʻo. Ifi ʻa e fakamaau. Siate sikalamu he taimi ni. Heneli Taufa Liatu, taʻofi mai ia ʻe Lutua mei he fika 8. Toʻo mai ʻe Taufa, nounouʻi mai ki heʻene sekeni. Hūʻi mai sekeni ʻo mate mai he sikalamu. Tutuʻila Vaea. Nau ʻuluaki ai. Taufa, tuku atu ki heʻene kau fōueti, Samuela Latu, ʻalu atu mai ki he fika 6. ʻAlu atu mai ki he fika 7, hū mai. Tali ʻe tō ki lalo, toʻo ai pē he haafe ʻo box mai. Toʻo mai e folau, leʻo kolo ko ia ʻa Takuilawa, kahi māʻolunga mai mei he halfway. Kalomui mai ki ai e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, ʻikai ke ne maaka, ne hapoʻi pō tuku mai. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he haafe, ʻai knock on. Pea te nau sikalamu ai, mita 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa. Pea naʻe ʻilo ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, ko e veʻe laini tataʻo eni ʻoku ne hapoʻi ai e pulu. Hapoʻi pē ia ai, ʻikai ke ne maaka, ʻosi haʻu laini taha lelei pē tifeni. Ko e laka fakavavevave ko ē ki heʻene haafe, ʻo knock on ai. Sikalamu, sikalamu ʻa Takuilau, loto 22 ko ia ʻa Toloa, mita ʻe 20 ki he laini ʻauti fakahihifo. Pulu ia ʻa Loto ʻAhea. Tonga Loto ʻAhea, kapiteni Takuilau. Liatu Loto ʻAhea takai mai, fika 8 eni, Tuʻiʻonetoa. Haʻu mei ai ki he fesi. Fesi ki he sekeni, tolongi atu he taimi ni kia Folau. Ki he leʻo kolo. ʻAlu atu mei ai ki heʻene kapakau ka knock on. Hū mai ai ʻa Tavake ia. ʻE leʻo kolo ʻa senitā ko ia ʻa Toloa. Nau fakamaʻu ai e ʻuluaki. ʻAsi mai pulu tafaʻaki ko ia ʻa Toloa, tapaʻi laini fakahahake eni. Maʻasi, haʻu mei ai kia Toni Taufa, ʻai ʻene foʻi ʻaka fakatō. Teka mai ia, maʻu mai ʻe Takuilau. Nounouʻi mai eni ki he kapakau ko ia ʻa Takuilau. Foki mai ki loto. Mono mai he taimi ni ki he nau matatolu. Hū atu. Puke ʻi ʻolunga. Tekelele atu pē ʻo holo hifo ʻo ʻuluaki. ʻI pulia e pulu he taimi ni. Ka ko e matatolu ena ʻa Toloa, tokoto pē ia puke pulu ʻi lalo. Tautea e fakamaau kātaki, ko Toni Taufa ai pē. Fika 7. Ko e tautea. Langa tonu atu pē ki he loto kolo. E laini mita ʻe 22. ʻOku kiʻi lahilahi e lea mai mei he timi ʻa Toloa ki he fakamaau. ʻOku ʻi ai e fakamaau ʻa Usetivoni. ʻA e mahino pē te sio atu mei heni, naʻe tokoto ʻa Toni Taufa, tokoto pē ia puke pulu. ʻE kehe. Tautea ia ʻe he fakamaau. Foʻi ʻaka ko eni he 22 ka ʻoku fakahangatonu atu pē ki he loto kolo. Lomui mai ʻa Tonga Loto ʻAhea. ʻI taimi ai. Maka Tonga, ʻakahi. ʻAlu atu, ʻo hū. Unu hake ʻaka ʻa Takuilau ʻo 13 ki he 5 ʻa Toloa. 13 ki he 5. 13 ki he 5. 5 ʻa e Kolokou. Toloa pū mai ʻa Maʻasi, haʻu māʻolunga ia, tali mei he sekeni ko ia ʻa Takuilau, ne hapoʻi potu ki lalo, matau ai ʻa Samuela Latu, tuku hifo ki lalo. ʻUluaki ai, vahaʻa 10 mo e 22 ʻa Takuilau. Toʻo atu ʻe Tonga, ʻalu atu mei ai ki heʻene leʻo kolo kia Folau, ne taaʻi mai ki mui, ki he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, kia Tuipulotu Muli. Maʻu pē Muli ʻo lele atu tafaʻaki fakahahake ʻo ne ʻakahi mai. Tō e pulu, teka atu, vilo mai ki ai ʻa Tonga Loto ʻAhea. Hapoʻi mai pē Loto ʻAhea mei he tapaʻi laine, mei he veʻe laine tataʻo. Ne ʻakahi fakafoki mai. Teka atu e pulu, hapoʻi mai pē ia he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, Muli. Hū mai he tapaʻi laine fakahahake, tuku hifo ki lalo. ʻUluaki ai. Heneli Taufa. Hanga mai ki heʻene fesi. Taufa, mei ai kia Maʻasi, Maʻasi. Tolongi mai kia Sefotai. Foki atu ʻa Tai ki loto, nau tuku hifo ki lalo, kae tautea e fakamaau ʻa Takuilau, ka offside. Tautea ia Takuilau ko e offside. Kahi ʻe Maʻasi ʻalu ʻauti. Nau line out ai he loto 22 ko ia ʻa Takuilau. Pulu ia ʻa Loseti-Voni, huka mo e kapiteni ʻa Toloa. ʻA Loseti-Voni, line out. Nounou pē ʻa Toloa, tolongi atu. ʻAlu hake ki ai Sefo Tai, ʻikai ke ne maʻu lelei. Toʻo mai ia ʻe taha e kau fōuati ʻo nau fakamaʻu e pevulaki. Takai mai ki ai ʻa Heneli Taufa. Tuku atu kia Lutua ʻi he palaini, hū atu ʻa Lutua, tuku hifo ki lalo. ʻAlu hake ai ke maʻu pē Toloa e pulu, loto 22 eni, haʻu mei ai taimi ni kia Samuela Latu. Tuku hifo ki lalo. Pea piki atu ai pē ʻe taha e kau fōuati ʻo nau toki taha atu ai ki muʻa. Mita 5 ki he laini taʻo, ʻalu atu he taimi ni kia Lutua, tuʻu kapakau mai. Foki mai ki loto, tekelene atu, ʻo tataʻo. Ifi fakataha atu pē ʻa e mālōlō mo e aʻu ʻa Misinale Lutua ki he laini tataʻo. Mālie ʻaupito hono vaʻinga ʻe Toloa ʻena pulu. Tā ko hono ʻai ke nau kiʻi taha mai ʻo tō mai ki he veʻe 22. Faʻahi ko ia ʻa Takuilau. Ka nau aʻu he laini tataʻo. Tataʻo mālie ʻa Misinale Lutua. ʻAlu hake e kai ko ia ʻa Toloa ʻo valu. Taha foki eni e kau talavou kei toe mai mei he sinia tau kuo ʻosi, naʻa ne kau atu foki ʻi he tour ko ia e taʻu 18 ki ʻAositelēlia. Misinale Lutua, fika valu ia ʻa Kolisi ko Tupou ʻi he ʻaho ni. Semisi Maʻasi. Semisi Maʻasi ke fakahoko e ʻaka fakahū mei he tuliki 22 pē ko ia ʻa Takuilau. 13 ʻa Takuilau ki he 8 ʻa Toloa. Mangata Maʻasi, kahi, ʻalu atu, ʻo hala. Kei tuʻu maʻu pē ʻa e kai, kei tuʻu maʻu pē ʻa e kai, kei 8 ʻa Toloa, 13 ʻa Takuilau, kakato ia konga ʻuluaki. Tau ko eni ʻoatu atu ia angalelei ʻa e kolisi tuku ko ia ʻa e Kolisi Takuilau. Pehē foki ki he kautaha YL Glass. Ko e Kaliloa Toloa Nafualu. Pea pehē foki ki he kautaha Lelei Finance. Mālō ʻaupito e poupou mai. Malava ke tau kau fakataha ai ʻi he vaʻinga ʻo e hoʻatā ni. Pea mo e kau fanongo letiō kotoa pē ʻi Tonga ni, mātuʻa puleʻanga. Ka ko e faingamālie ko eni tau kiʻi foki ai hē ki he tongi koloneli, tukuʻi mai mei ai haʻatau ngaahi fanongonongo. Pea tau toki foki mai ki he konga hono ua, 13 ʻa Takuilau ki he 8 ʻa Toloa. Mālō. Fakaʻohovale ʻaupito ʻa e ʻasi hake ʻa e Kolisi Tailulu he taʻu ni, ko e tui ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu, ʻa ʻetau fānau ʻo hangē ko ia ʻoku ʻasi mai pē mei he timi ʻa e Kolisi Takuilau he taʻu ni. Tau ʻamanaki ke fakalakalaka e feʻauhi, pea pehē ki he talēniti ʻetau fānau. ʻE maʻu ia ʻetau poupouʻi lelei kitautolu, kau kolisi tutuku, kae ʻumaʻā ʻetau fānau. Pea pehē ki he ngaahi semi-final ʻoku fakahoko atu he malaʻe Kolisi ʻApifoʻou. ʻI he grade 3, ʻi ai e ongo semi-final ai ʻe ua. Pea pehē ki he grade 5, ʻoku ʻi ai e semi-final ai ʻe taha. Pea ko e uike kahaʻu, ko e ngaahi final kotoa ia. Kuo lava atu e final ʻe tolu he ʻaho ni. Grade 1, ʻa e ikuna he Kolisi Tonga, grade 2, ko e ikuna pē mo ia he Kolisi Tonga. Ko e toe eni e grade 1B, lolotonga fakahoko atu ʻi he Kolisi ʻApifoʻou. Pea tau ʻamanaki ʻe toki aʻu mai pē ʻo lava toki fakahoko atu. Ka ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa tokolahi mai he ʻaho ni ki he malaʻe Halano. Ke tau kau fakataha ʻi he poupou, pea mo e fiefia ʻi he talēniti ʻa ʻetau fānau. ʻAlu ki tuʻa, na luolua malaʻe. ʻI he fānau ako ni mei ʻAlonga ne nau lava mai ʻo fai ha kiʻi fakafiefia. Mahalo ke mou meʻa, oi. Mālō, ko ʻetau teuteu atu eni ki he konga hono ua. Ko e kai he taimi ni kei taki ai e Kolisi Takuilau, 13 ki he 10 ʻa e Kolisi ko Tupou. Miniti ʻe 35, konga hono ua ʻe teuteu atu ki ai ʻa ʻetau vaʻinga. Te ne tala mai e tokotaha, pea mo e timi ʻe haʻu ki he fainolo ʻo e taʻu ni. Ka tatau ko e ngaahi semifainolo ʻi he Kolisi ʻApifoʻou. Ko ʻene aʻutaki mai pē ʻe toki fakahoko atu ʻa e maau ki ai ngāue ʻa e sekelitali. ʻA ia ko e meʻa ko e timi ko eni ʻa e Kolisi Takuilau, kau ʻi he timi fakalakalaka ʻaupito ʻi he feʻauhi ʻo e taʻu ni. Taʻu kuo ʻosi naʻa nau aʻu ki he semifainolo. Ko e taʻu ni nau toe aʻu eni ki he semifainolo. Pea kau ʻi he timi fakalakalaka ʻaupito ʻi he feʻauhi ʻo e taʻu kuo ʻosi, ʻo pehē ki he taʻu ni. ʻAmanaki ke na veipā ai pea mo e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻa ia te ne puka ʻa e ruck share ki he fainolo ʻo e feʻauhi ʻo e taʻu ni. Ko e tokanga ʻetau taimi, taimi ko ifi ʻa e fakamaau. Leli, kātaki kau fetongi, fetongi, kau fetongi, fou mai ʻi he tēpile kau sekelitali. Foki mai. Foki mai. Palapito teuteu atu eni ki he konga hono ua. Rugby semifinal ʻi he vahaʻa ko ia ʻa Toloa mo Takuilau. Ko e kai mei he konga ʻuluaki, 10 ʻa Toloa, 13 ʻa Takuilau, kātaki. Toloa Puma Sēmisi Maʻasi. ʻAlu hake ki ai e fika fitu ko ia ʻa Takuilau, tuku hifo ai pē ʻo nau ruaki. Feinga ʻa Toloa ke nau tae tauteaʻi. Pū mei tafaʻaki, tauteaʻi ʻa Samuela Latu. Fika fitu ko ia ʻa Takuilau, lolotonga tokoto ʻi lalo, Tēvita Malimali. Ka ke he fakatotolo pē kai ko ē mei he konga ʻuluaki, ʻoku ʻikai ko e 8 lolotonga 10. 10 ʻa Toloa, 13 ʻa Takuilau. Kiʻi fakamālōʻia ai pē ʻa e kosi tuku Takuilau, pehē ki he Kaliloa Toloa Nafualu. Kautaha YO Glass mei Nuʻusila. Mo foki ʻa e kautaha Lelei Finance mei loto Nukuʻalofa. 10 ʻa Toloa, 13 ʻa Takuilau. Tauteaʻi ena Toloa ʻi he kick off atu pē. Takuilau ke nau ʻaka ki he ʻauti. Tahi mai ʻa e ʻauti, te nau line out ai he tuʻa 10 pē ko ia ʻa Toloa ki he tafaʻaki fahifo. Ka ko ia ʻoku teuteu mai ʻa ʻApifoʻou mo ʻAtele, ko e tau lahi ia mo e semifinal hono ua. Teuteu ki he line out, huka Takuilau, Uele Faʻaseʻe. Nau fai e tokanga ki he fika fitu ko ia ʻa Takuilau. Hali, faingamālie pē. Tēvita Malimali. Tolongi atu ia kia Malimali, tuku hifo ki lalo, popi mai ki heʻene hafe, tolongi mai. Haʻu he taimi ni, ko e fesi, hū atu e fesi ko ia ʻa Takuilau. Popi atu ki heʻene sekeni. Feinga ke tukuange kae tō ki lalo, ʻo pē fakamaau ʻene knock back pē. Foki mai ki tuʻa he taimi ni ki he hū atu, Siaosi Malimali. Hali ʻe tō ki lalo, ka tauteaʻi e fakamaau ia Malimali, ko e puke e pulu, ki he ruaki. Naʻe kuai Malimali ʻe ua, ʻi he timi ko ia Takuilau. Siaosi Malimali ko e hū ua, mo Tēvita Malimali ko e fika fitu. ʻE vakai atu ʻena fōtunga ʻo hangē ha ongo māhanga. Kehekehe ʻolo Selevoni, tolongi fakavavave atu. Heuʻi mai ia ʻe Malimali, kae ifi fakamaau. ʻI he fakaʻatā e kepi ko ia he vahaʻa ongo fōueti. Loto 10 eni ʻa Takuilau, tavaʻi laine fakahihifo. ʻOlo Selevoni, line out toko fā pē ʻa Toloa. Tolongi atu ia kia Sefotai, tuku hifo ki lalo. Kia Latu, meʻa kia Maʻasi. Nounou ʻi ʻate Maʻasi ʻene fika ono. Mate mai ia ki he laine mita 10 pē ko ia ʻa Takuilau, nau toe ʻalu atu pē ki tuʻa. Sefotai, tolo hangatonu atu, ʻikai ke maʻu lelei ia he senitā, ʻe ifi e fakamaau, ko e knock on. Tonga ʻoku ʻosi hū atu ki loto ʻa Steven Sulunga, ʻoku hū atu ia ʻo ne fetongi mai ʻa Tuʻipulotu Muli he leʻo kolo. Steven Sulunga foki ne foki mai mei Fisi, ngaahi uike kuo maliu atu, hili ʻene fakafofongaʻi lelei kitautolu ai. Ngaahi feʻauhi sipoti ko ia ʻa e fakavahefonua ʻi he Pasifiki. Taha ʻene kau talavou talēniti ia ʻaupito, ʻikai ngata pē he ʻatelita, ka pehē foki ki he malaʻe ʻakapulu. ʻE hū mai, kātaki hū mai ʻa Sulunga ʻo ne fetongi ʻe ia Mafi Fakaʻosi. Ko ia. Fetongi ʻe ia Mafi Fakaʻosi he kapakau. ʻA ia ko e kapakau toʻohema ia, kapakau fika 14. Ke hifo fakamaau mei he sikalamu naʻe knock on ia ʻe hafe Toloa. Naʻa ku mole leva ia sikalamu ia ʻa Takuilau. Toʻotoʻo atu e fika 24 ko ia ʻa Toloa. ʻA mei fetongi mai ia ʻa e hafe, Neli Taufa. Naʻa ku falani fika 24 eni ʻoku ngata pē he 23 ʻa e. Okay. ʻAi ke maʻu ʻo hai ia. Ka nei fakaʻosi mo misinale. Hangē tā ko misinale pālavi eni. Okay, hili ia te pulu ʻa Tonga. Loto ʻa hea takai mai, maʻa Takuilau. Veʻe 10 eni tuku mai taimi ni ki he fesi. ʻAlu atu mei ai ki he sekeni. Takuilau, haʻu mei ai ki he senitā ke maʻu lelei. ʻO faʻo paasi eni ʻa e Tavake ia maʻa e Kolisi ko Tupou. Popi mai kia Semisi, Maʻasi. Hū mai. Taliʻi ia tuku fika tapaʻi laine eni. Hū atu ʻa Toni Taufa. Taliʻi ia tekelele mai ka ʻoku ne mona mai kia Sefo. Sefo Tai. Mei ai kia Pālavi, ka taliʻi ia ʻalu ki tuʻa. Pehē fakamaau te nau foki mai nautolu ia ki he knock on ko ia ʻa e senitā ko Sungalu Tonga maʻa Takuilau. Sikalamu ia Toloa. Sikalamu ia Toloa. Vahaʻa 10 mo e 22 ʻa Takuilau. 10 ʻa Toloa. 13 ʻa Takuilau. Konga hono ua eni ʻuluaki semifainolo. Seti sikalamu he taimi ni. Misinale Pālavi. Liatu huka mai. Misinale Utua taʻofi mai tuku atu e Pālavi he taimi ni. Tolongi kae ke maʻu ia ha taha, teka atu e pulu nau toe foki mai ki mui. Toe foki mai ʻa Tavake, senitā. Lako atu he taimi ni. ʻAlu atu mei ai ki he kapakau fika 11, tolongi atu kia Sulunga kae forward ia e paasi. ʻOsi kamata tētē atu ʻa Sulunga ia he tuliki fakahake ki he laini tatau. ʻAki mei vave ʻa Sulunga. ʻI toki hanga hake e kau tifeni ʻa Takuilau kuo ʻosi fakaofiofi atu ki he tuliki fuka. ʻE pango ne forward e foʻi paasi. Sikalamu, laini mita 10 pē ko ia ʻa Takuilau, tapaʻi laini fakahake. Pulu ia Tonga loto ʻāhea. 13 ʻa Takuilau, 10 ʻa Toloa, lia atu e Tonga. Takai mai. Toʻo, tuku mai ki heʻene fesi, Sione ʻEtoni. Haʻu mei ai he taimi ni. Ki he senitā, tolongi mai ki tuʻa he taimi ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi feliuliuaki he timi ko ia ʻa Takuilau. Heke holo pē kau tautuʻa pē, teʻeki ke hū mai ha talifaki. Ka ke he lolotonga ʻuluaki he taimi ni. Ka tautea e fakamaau ia ʻa Toloa. ʻAi, naʻe ʻikai ke on feet e turnover ko ia ʻa Sefo Tai. Taha foki eni e kau kei toe mai mei he taʻu kuo ʻosi he timi ko ia ʻa Toloa. Sefo Tai. Okay. Leʻo Kolo. Leʻo Kolo Takuilau. Paula Folau, ʻa ku heke mai ki muʻa ʻo fesi. ʻIkai ke ʻauti. ʻIkai ke ʻauti ʻa kākataki. Maʻu mai ia ʻe muli, leʻo kolo ko ia ʻa Toloa ni ʻakahi mai ʻo ʻauti. Pulu ia Takuilau, veʻe 10 ko ia ʻa Toloa, tolongi atu. Malimali, tuku hifo ki lalo, ʻave mai ki heʻene hafe. Tonga, hū atu. Tuku hifo ki lalo, Nauraki, ke ki ha hafe. Vilo mai ki ai ʻa e fesi. Ne mono mai eni taimi ni. ʻI he matatolu ko ia ko Hiliau Lātū. Tonga na loto ʻāhea. ʻAlu atu mai ki he fesi. Kae mole pulu ia. Faʻo paasi mai mei ai ʻa Toni Taufa. Lako atu eni taimi ni ʻa Toloa. Maʻasi. ʻAlu atu mai ki he sekeni. Mei ai kia Tavake. Tavake kia Sulunga. Sulunga he tuliki fakahake. Taaʻi fakatō atu, tuli atu ki ai, mafua hake pulu. Hapoʻi mai ia he senitā, tokoto atu ki he tuliki kae homo e pulu ia. ʻIkai. Ka naʻe taaʻi pē pulu pea toki teka, tataʻo ʻa Toloa. Ka naʻe ke pē fatongia kuo ʻosi teka hake pulu ʻa e ne foʻi taaʻi ia toki teka atu pē ka kuo ʻosi taaʻi lelei pē tuliki ʻo tataʻo. Mālie ke fakatokangaʻi atu ʻe Tavake, senitā ko ia ʻa Toloa. Kiʻi taaʻi atu ki he tuʻa ko ia ʻa e tau tuʻa, toe pē leʻo kolo. Ko ʻene tō ko ē e pulu ʻo mafua hake. ʻIkai ke maʻu ia e sūlunga ka toe takai atu pē ʻa Tavake ia maʻu ʻo tokoto atu e tuliki fuka ʻo tataʻo. Hake mai ʻa Toloa. 15, 13. 15 ʻa Toloa ki he 13 ʻa Takuilau. ʻA ia ko ʻene faingamālie ena ʻa Toloa he tuʻu hono ua. Kamata pē ko ē ke lahi ʻenau pulu ʻoku vaʻingaʻi, lahi mo e faingamālie ʻo nau toe aʻu ai ki he laine tataʻo. Konga ʻuluaki foki naʻe kiʻi faingataʻaʻia ʻa Toloa. ʻE lahilahi nofo pē vaʻinga ia heʻenau tuliki. Kae kehe, kuo ʻalu hake ʻa Toloa ia taki. 15 ʻa Toloa, 13 ʻa Takuilau. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni. Mei he leʻo kolo, Tuʻipulotu Muli. Mamata atu eni ki he Kaliloa Toloa Nafualu. Pehē foki ki he YL Glass Aluminium Services mei ʻOkalani. Ko e Sutuku Takuilau mo e Lelei Finance. Kae kehe, ʻakahi mai ia ʻe Muli, ʻikai ke hū, kei tuʻu maʻu pē kai, kei taki pē ʻa Toloa 15, 13 ʻa Takuilau. 15 ʻa Toloa, 13 ʻa Takuilau. ʻAi naʻa pita pē mei he vaʻinga ʻo e ʻaho ni, ʻa e teuteu lahi naʻe fai ʻe he ongo timi ko eni, tau kāsete ia ʻo e ʻaho ni. Fesi ko eni ʻa Takuilau. ʻA ia ko e leʻo kolo eni ko Paula Folau, ne haʻu ʻo fakahoko e tolopu. Tolopu haʻu māʻolunga. Takai atu ki ai ʻa Samuela Lātū, hapoʻi e kātaki ko Halaufia. Hapoʻi pē ʻo nau tekelele mai pē ʻo holo mai muʻa ʻi he 22, ʻi he 10 kātaki. ʻAlu atu mei ai kia Sefotai. Nounou ia ʻe Sefo ʻa Lutua. Mono atu kia Lutua ki heʻene hū ua. Tuku hifo ki lalo, nau laku mai eni he taimi ni, haʻu mei ai ki he matatolu ko ia ko Samuela Lātū. ʻI moʻui mai vaʻinga Toloa he taimi ni. Pālavi, tuku mai kia Maʻasi, tolongi fakalaka mai Maʻasi. Haʻu mei ai ki heʻene sekeni, haʻu mei ai ki senitā, foki atu senitā ki loto. Kae homo e pulu ʻo knock on. Puke ia Takuilau, nau laki ai pē he tapaʻi laine fakahihifo. Tonga loto ʻāhea. Tuku atu ki heʻene fesi, hapoʻi pē ʻe Toni kiʻi taaʻi mai ki tuʻa ko ē tau tuʻa. Takai mai ki ai ʻa Pālavi ia. Ka te nau foki mai leva ai ki he ʻuluaki knock on ko ia ʻa Toloa. Ko e foʻi knock on ko ia ʻa Kalino Tavake. Senitā. Kau ʻutu muʻa ko ena Toloa, Huka mo e kapiteni, Voni, pehē kia Lātū mo Halaufia. ʻIlonga ʻaupito e taimi ʻoku nau lele pulu ai. Pehē kia Lutua mei he fika 8. Sikalamu, tuʻa 10 ko ia ʻa Toloa. Pulu ia Takuilau, Tonga. Lī atu. ʻAsi mai pulu ia tafaʻaki ko ia ʻa Toloa mo e fika 7 ko ia ʻa Takuilau ʻa Malimali. Pehē ʻene hū mai ka ʻoku puke ai pē ia ʻolunga, holo hifo ʻo mole ki Toloa. Mo e foʻi lī atu ko ia, lī atu pē mei he faʻahi ko eni ʻo ʻasi mai tafaʻaki ko e sikalamu ko ē ʻi kō. Toʻo mai pē ia he fika 7 ko ia ʻa Takuilau ka vave hono kofuʻu ia he fōueti ʻa Toloa, puke ʻi ʻolunga. Mole ai pē pulu. Pulu eni ʻa Toloa. Misinale Pālavi. Hafe talifaki ko ia ʻa Toloa. Sikalamu eni he veʻe 10 pē ko ia ʻa Takuilau, pulu ia ʻa Toloa. Lī atu ʻe Pālavi e pulu, taʻofi mai ʻa Lutua. Pālavi. ʻAlu atu ki he sekeni. Nā tāpolo ai pē naua mo Maʻasi, tolonga ki tuʻa. Kia Muli. Muli kia Sulunga. Sulunga he tapaʻi laine. Kiʻi taaʻi fakatō atu. Toe maʻu pē Sulunga. ʻO haʻu ai pē he laine tataʻo, tataʻo. Steven Sulunga. Hangē ko e haʻane vaʻivaʻinga pē ʻana ia. Hapoʻi pē kiʻi taaʻi ki tuʻa ko ia. Tau tuʻa, tō mafua hake. Hapoʻi ai pē ʻo ʻeteʻete atu ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. 20 Toloa. 20 Toloa. Ki he 13 ʻa Takuilau. Taimi tonu ʻaupito hono tuku atu ʻa Sulunga. Mou patonga ange naʻa mou fai hoʻomou fiefia pea uesia ai ʻa e vaʻinga ʻetau fānau. ʻOku fai foki e tokanga ʻa e kōmiti he ko e tafaʻaki fakahahake. Mei ofi atu eni ki he tuliki laini tataʻo fakahahake ko ia ʻa Takuilau. ʻOku ʻi ai e finemātuʻa ai. ʻOku toe pē ke nau lele mai ki loto, mahalo kuo ʻosi tuʻu pē ha niʻihi ia ʻi loto he malaʻe. ʻOku kiʻi uesia ai heni e vaʻinga ia, ʻo tefito ki he taimi ko ē ʻoku ʻalu e vaʻinga ki he tuliki ko ia. Kae kehe, Steven Sulunga. 20 ʻa Toloa, 13 ʻa Takuilau. Kahi mai ʻa Sulunga, haʻo hala, kei tuʻu maʻu pē ʻa Kai. Ko e taimi ni ʻoku kiʻi kamata ke faʻu ʻe Toloa e vaʻinga, kae kei toe fuʻu loko milimili sino, kiʻi lalahi ange foki e fōueti ʻa Takuilau. Mālie e vaʻinga fānau. Timi ko ena Toloa, nau kiʻi patō pē ʻi loto, foki ki tuʻa. Fakaʻaongaʻi e veʻe vave ko eni ʻa Sulunga ʻi he tuliki fakahahake. Lolotonga 20 ʻa Toloa ia ki he 13 ʻa Takuilau. ʻE Toni ko e leʻo kolo ko ia ʻa Takuilau. Tolopu. Naʻe ʻi ai e tokotaha ia he kau tuli ko ena Takuilau naʻe ʻi muʻa ia. Kae kehe ʻikai ke mita 10 e ʻaka ia. Ifi e fakamaau. Nau foki mai eni ki halfway. Sikalamu ai ʻa Toloa ia. Sikalamu ʻa Toloa ia halfway tonu. 20 ʻa Toloa, 13 ʻa Takuilau. Seti sikalamu he taimi ni, Misinale Pālavi, lī atu. Toʻo mai ʻa Lutua. Takai mai tafaʻaki fakahahake. Tami. Tāpolo mai ai pē mo Misinale. Fakatotolo atu Misinale tafaʻaki fakahihifo. Teka atu e pulu. Teka atu. ʻAlo ʻauti mita 5 ki he laini tataʻo. Kae ifi e fakamaau ʻo tauteaʻi. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Toloa. Anga tau naʻe ʻi ai, kātaki. Laki tuʻu e fakamaau ki Takuilau pea toki hanga mai Takuilau ke tautea ʻa Toloa. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Takuilau. ʻA ia ne shoulder charge e taha kau vaʻinga ko ia ʻa Takuilau. ʻA e tokotaha tuli, pe ko e ʻosi ko e foʻi ʻaka, anga tau ko Misinale. Tauteaʻi ʻa Takuilau ia. Kahi mai ia haʻo ʻauti. ʻA ia te nau toki foki mai nautolu ia ki he 22 laini ʻauti ai. Kae kehe Oloseti Voni. Laini ʻauti nounou pē ʻa Toloa, nau toko nima pē. Tafaʻaki fakahihifo, laini ʻauti ko eni. Tolongi atu kia Tai. Sefo Tai. Mole ia he taimi ni, hapoʻi mai e Malimali. Mei he tafaʻaki ʻa Takuilau, pea te nau sikalamu ai, ka mole pulu ia ki Takuilau. Tau mālie ʻaupito eni. ʻOatu e angalelei ʻa e kolisi tutuku Takuilau. Pehē ki YO Glass and Aluminium Services mei Nuʻusila. Kautaha Lelei Finance, pehē ki he Kaliloa Toloa Nafualu. Seti sikalamu he taimi ni, Tonga loto ʻāhea. Toʻo mai, ʻalu atu mei ai ki heʻene fesi kia ʻEtoni, ʻakahi mai ʻo haʻu ki he tafaʻaki fakahihifo. Haʻu ia ʻo ʻauti. Laini ʻauti ia ʻa Toloa. Mita 10, laini mita 10 ʻa Takuilau, tafaʻaki fakahihifo. Tonga loto ʻāhea. Tolongi atu ia ki heʻene hua. Tuku mai he taimi ni ki hafe. Tauteaʻi e fakamaau ia, ʻikai ke tokolahi ʻa e fōuati ko ia ʻa Takuilau. Tepi fakamaau pē ʻa Toloa. Laku mai he taimi ni. Toni Taufa. ʻAlu atu. Maʻu ia. ʻA e ifi fakamaau ki he mita 10 ʻa Takuilau. Pehē ʻe he kapiteni tepi, tepi ʻa Toni Taufa. Hū atu. Loto 22. Tuku hifo ki lalo, fakahangatonu atu pē eni ki he kolo. Tuku atu ki tuʻa he taimi ni kia Maʻasi, Maʻasi. Meʻa ai kia Tavake, foki mai Tavake ki loto. Kei lele pē ʻa Tavake. Tuku hifo ki lalo, mita 5 ki he laini tataʻo, kei maʻu pē toloa e pulu. Toʻo mai e Palavi, tolongi foki mai ki tuʻa kia Toni. Foki atu ki loto, Toni Taufa taliʻi homo e pulu ki muʻa ʻi he laine tataʻo eni. Knock on e fika 7 ko ia ʻa Toloa, naʻe ʻi ai ʻa e kapakau ʻi tuʻa. Kapau naʻa ne ʻave ki he kapakau ko e kai luelue kuo pau ia. ʻA te nau foki mai eni. Kae kehe, naʻe ʻi ai e tautea ia. ʻE offside ia e timi ia ko ia ʻa Takuilau. Pea toe faingamālie pē ʻa Toloa. ʻA e pehē fakamaau. Ke tuʻutuʻuni e kapiteni ʻo Losetivoni ke nau ʻaka ki he kolo. ʻAka ko eni tuʻu lelei pē ia. Mau kiʻi taha leka mai pē ʻa e mita 10 he faʻahi kolo fakahihifo. ʻA e mita 10 ki he laini tataʻo ko ia. Pe 15, laini tataʻo ko ia Takuilau. Sēmisi Maʻasi holomui mai, 20, 20 ʻa Toloa, ki he 13, teʻeki ke lau ki ai ʻaka ko eni. Maʻasi, toe ʻakahi, tau he kolo, tau he kolo fakahahake, foki mai, tau he kolo fakahihifo, ʻo foki atu ʻi loto ʻo hū. 23 ki he 13. 23 ʻa Toloa, 13 ʻa Takuilau. Feinga eni ko hai te ne puka ʻa e ʻuluaki sea ki he semifainolo. Mālie sio e matanga. Kau taʻu he tuʻunga mo e semifainolo. Foki ʻa Toloa ʻo peni ʻaupito pē vaʻinga ia. 23 ki he 13. 23 ʻa Toloa, 13 ʻa Takuilau. ʻE Toni, tolopu mai ki he tafaʻaki fakahihifo, haʻu māʻolunga ia. Naʻe hanga mai mei he tafaʻaki fakahihifo, ka tolopu ia haʻu ki loto. ʻA e knock on ia ʻa Misinale Palavi ia. Hafe talifaki. Sikalamu leva ʻa Takuilau, ofi atu pē ki he 22 ʻa Toloa. Sikalamu, pulu ia Tonga loto ʻāhea. Lakaʻi mai ʻe Toloa e sikalamu kae ifi fakamaau. Toe faʻo foʻou e sikalamu. Toe hū e sikalamu he taimi ni, Tonga loto ʻāhea. Lī atu, ueʻi mai Toloa e sikalamu. Toʻo vave pē ia ʻe he fika 8 toe ʻene toa. Ne lulu atu ki he fesi. ʻE Toni, ʻalu mei ai ki he kapakau ni, ʻakahi fakatoa atu ē kau toʻo mai ia ʻe muli. Tuʻipulotu muli ʻo mate mai he veʻe laini tataʻo pē ko ia ʻa Toloa. Maʻu ʻe Toloa e pulu he taimi ni, hafe, toʻo, ʻakahi mai. Haʻu ki he tafaʻaki fakahake, tō, mafua hake, tuli atu ki ai ʻa Toloa ka ʻoku maʻu pē ia ʻe he senitā ko ia ʻa Takuilau, ne taliʻi māʻolunga ia, ke tuʻunga pē vaʻinga he taimi ni. Fesi eni folau, ʻakahi fakatotolo atu, ʻa uifi e fakamaau. Tautea ia ʻa Toloa ke tali māʻolunga ne fakahoko ia ki he senitā ko Susugalu Tonga. Tepi pē ʻa Takuilau, laku mai eni ki he sekeni. Haʻu mai ki he senitā ko Susugalu Tonga, tuku hifo ki lalo. Ofi atu pē ki he 22. Laku atu he taimi ni kia Malimali. Siaosi Malimali. ʻAlu mei ai ki he nau fika 6, tuku hifo ki lalo. Ruck, Tonga loto ʻāhea. ʻAlu atu he taimi ni ki he matatolu ko ia ko Lātū. ʻAlu mei ai ki he kapakau, ka taliʻi ʻalu ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻE, nau laini ʻauti ai ngaahi pulu ia ʻa Toloa. Hū atu ki loto e fika 19 ko ia ʻa Toloa, Kanavale Sekona. 19 ʻa Toloa, Kanavale Sekona. Pehē toe ʻoku ʻi ai meʻa ke toki fakapapauʻi he fakamaau mo ʻene Mau laine. Ko ia, nau laine ʻauti ai pē. Hū atu ʻa Kanamali Sekona, kae hū mai ʻa Lutua, Misinale Lutua. Tolonga tutuku hifo ia ʻe Sefotai. Tekelele atu ʻe Molo. Holo. Tautea. ʻE ʻi ai Tautea, ka ʻoku toe piki ʻaki pē toloa ʻenau toe ʻalu. Toe holo hifo pē, tuku mai he taimi ni. Haʻu mei ai kia Samuela Lātū ka tautea ʻe fakamaau Molo vave mo ʻena toloa ko eni. Tautea ʻe fakamaau, holoki ʻe Molo. Stiveni Nakataki. Maʻasi, Semisi Maʻasi ke fakahoko ʻaka ki he ʻauti. Kahe mai ʻa Maʻasi, haʻu māʻolunga. ʻAka lelei, haʻu ʻauti ia ofi atu ki he 22 ko ia ʻa Takuilau. Tafaʻaki fakahahake. Olo Setivoni, laine ʻauti nounou pē eni, toko tolu pē ʻa toloa, tokolahi ʻa Takuilau. Toki holomui atu e fōueti ʻa Takuilau ka kuo ʻosi toloki mai pulu ia, Sefotai, tuku hifo ʻa Kapalafi, mei ai kia Maʻasi. Maʻasi, tami, tolo mai he taimi ni kia Muli, pulotu Muli. Fakatotoloʻi atu. Tō e pulu mafua atu, teka atu ki loto laine tataʻo, teka atu. Maʻu ia ʻe he senitā nai, pe ko e kapakau. ʻO ne 25 ka ko e ʻave mei tuʻa ki loto, pea ʻe sikalamu ʻa toloa ia ʻi he mita 5 ʻa Takuilau. Kamata ke toe kiʻi maau, toe kiʻi māʻopoʻopoanga toloa. Toe siʻisiʻi mo e ngaahi fehālaaki mo e tautea ʻi he konga hono ua. Nau 23 ai ki he 13 ʻa Takuilau. Pulu ia Misinale Palavi, maʻa toloa, sikalamu mita 5. Mita 15 mei he laine ʻauti fai hifo. Lia atu e pulu. Toʻo mai pē ia he fika 6, takai mai he palaini, ʻalu atu. Tekelele atu ia holo, ka kuo ʻasi mai e kapakau 14 ia ʻa Takuilau mo e pulu. Tuku hifo ki lalo laki. Ifi e fakamaau ʻo tautea ia toloa. He ue pulu he laki. Kau 14 ʻa Takuilau ko Suli Feinga. Kahe mai ia ʻe Toni, haʻu ia ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni he loto 10 ko ia ʻa Takuilau. Toe kiʻi hiki ʻa e toloa he taimi ni. Ka kehe laine ʻauti ʻa Takuilau he laine mita 10. Uele Faʻase. Huka ko ia ʻa Takuilau. Tolongi atu ia kia Malimali, tuku hifo pē Malimali, pope atu kia Leaʻaetoa, ʻa Lotoʻāhea kātaki. Haʻu mei ai ki he fesi, hū mai fesi, tolongi atu kia Sungalu Tonga. ʻAlu atu mei ai ki heʻene leʻo kolo, hū fakatokolahi hake. Foki mai leʻo kolo ki loto. Lī mai, ka kuo knock on, ʻasi mai he tafaʻaki toloa. Lako atu he taimi ni. Teka mai pulu, takai mai ki ai ʻa Tavake, ifi e fakamaau, ʻalu ki he laki knock on. ʻA ena e laki knock on ʻa e timi ko ē ʻa Takuilau. Te nau sikalamu ai, e pulu ia Misinale, mei he timi ko ia ʻa Toloa. Ko e kai kuo 23 ʻa Toloa, ki he 13 ʻa Takuilau. Palavi, takai mai ki mui sikalamu, haʻu mei ai kia Maʻasi. Taʻi fakatō atu Maʻasi, tafaʻaki fakahake, tuli atu kia Sulunga, tō e pulu mafua hake. Hapoʻi mai pē ia ʻe he kapakau ʻa Takuilau, ʻo ʻalu ai pē ki he ʻauti. Heke. Pea faingamālie pē ʻa Toloa. Laine ʻauti vave ʻa Toloa ia, mono mai, Toni Taufa. Hū atu, tuku hifo ki lalo. Haʻu atu ki ai ʻa e hafe, mono mai he taimi ni. Kia Samiuela Lātū. Kei maʻu pē Toloa e pulu. Haʻu he taimi ni kia Maʻasi. Tolo fakalaka mai ki heʻene senitā kia Tavake, tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki he kapakau 11, knock on, mani ko e foʻi kai maʻa moʻoni eni. Ka ke pē fakamaau naʻe fōueti pē foʻi paasi ia, neongo ʻene knock on. ʻAi ke, nau sikalamu ai kae mole ki Takuilau, fika 17 ʻa Toloa, hū atu ki loto, Kalisi Fangupō. Kalisi Fangupō. ʻUa atu ki loto matoloa. ʻUa atu ia fetongi mai ʻa Sione Kaianuanu. Sikalama Takuilau. Lī atu, taʻofi mai ia ʻe Tuʻiʻonetoa, takai mai pē ia he palaini. Maʻu ia ʻe Haʻafe Toloa, tuku hifo ki lalo, aʻu atu ki he toenga kau fōueti. Vilo mai ki ai ʻe Haʻafe, loto ʻāhea, tuku atu ki he sekeni, aʻu vave pē tau hoa ka Toloa ko ia. Tuku hifo ai pē ki lalo, ruck ʻo veʻe laini tataʻo pē eni. Toʻo mai ia loto ʻāhea, tolo atu ki tuʻa. ʻAkahi mai Saasi, teka atu e pulu ʻo tataʻo. Tataʻo. Ngata ko Kalino Tavake, senitā. 30 ki he 13. Mālō ʻaupito fānau Vainga. Fakamālō atu ki he ongo kapiteni, ki he ongo timi. ʻAlu hake kai ʻo 28 ki he 13. Ko e foʻi ʻaka ko eni, ko e ʻaka ʻi he loto kolo pē. Saasi pē ko ē ʻe Kalino Tavake. Ko ʻene foʻi tō faite pē ko ia ʻo miʻi hifo e pulu. ʻO toe tataʻo ʻa Toloa. Ngali kuo fakaofiofi atu ʻa Toloa ki he sea ko ia ʻuluaki, sea ko eni he fainolo. Kalino Tavake, holomui mai ke toe fakahoko e ʻaka ki he kolo. Laini mita 22 ko ia ʻa Takuilau. Mangata Tavake, ʻakahi, ʻalu atu. ʻAlu atu ia hū. 30. 30, 13. 30 Toloa ki he 13 ʻa Takuilau. Tolo fakavavevave mai Takuilau, hapoʻi mai pē ia. Sekeni ko ia ko Tutuʻila Vaea. Haʻu mei ai kia Tuʻipulotu Muli, ʻakahi mai ia ki mui, teka atu e pulu. Toʻo mai ia ʻe Toni, takai mai pē tafaʻaki fakahifo, kae taliʻi ia ʻave ki tuʻa ʻo ʻauti. Pea te nau laini ʻauti ai. ʻI he laini mita 10 pē ko ia ʻa Takuilau, tapaʻi laini fakahifo. Hū mai ki tuʻa ʻa Toni Taufa, pea ko e fika 7 ko ia ʻa Toloa. ʻAlu atu ki loto e fika 20, ko Takai Latu, ʻalu atu mo e 16, Taniela Mafileʻo. Kamata ke tukutuku mai ʻe Toloa ʻenau kau vaʻinga fika ʻuluaki ki tuʻa. Ngali faingamālie e tuʻunga ko ē kuo ʻai. 30 ki he 13. 30 Toloa ki he 13 ʻa Takuilau. Ko e tuʻu tau fakaofiofi atu pē ki he tātaaʻi e taimi. Taniela Mafileʻo ke fakahoko e lī pulu ko ia ki he laini ki he ʻauti. Laini ʻauti. Fetongi mai mo e kapakau. Hū atu e fika 21. Kanei Fakaʻosi. Tolo ngata taimi ni Sefatai, ʻAlifumia Kapalavi, tolo atu kia Maʻasi, Maʻasi. Taki atu pē ki loto ka ne nounouʻi mai ki he fika 10, tuku hifo ai pē ki lalo. Laku atu ki tuʻa he taimi ni, Halaʻufia. Taliʻi e tō ki lalo, pulu vave atu ki loto. ʻAlu atu mei ai ki he fika 6. Hū mai fika 6 Toloa. Kei lele pē. Kei lele pē, tuku hifo ki lalo mita 10 ki he laini tataʻo. Nau ʻalu ki tuʻa he taimi ni kia Maʻasi, Maʻasi. Taʻe atu ki he tafaʻaki fakahake. ʻOsi tapili hifo ai ʻa Sulunga. ʻIkai ke maaka ʻene hoa kapakau ʻana ka ne hapoʻi ai pē. Tuku hifo ki lalo. Veʻe laini tataʻo eni. Tuliki fakahake. Loto ʻāhea, haʻu mei ai ki he fesi, ʻo ne ʻakahi fakafoki mai ki mui. ʻOku tali mai mei ai ʻa Tuʻipulotu Muli. Knock back pē ia. Haʻu mei ai Muli kia Sulunga. Sulunga. Tā vaʻe pē hangē ko e hā ne sai, ako saiti. Sai saiti atu. Sulunga. Hao. Sulunga. Taliʻi kae homo e pulu mita 5 ki he laini tataʻo. Ifi fakamaau. Toe mei aʻu pē ʻa Sulunga. Pango ko e homo e pulu, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ai. Mana ki hala pē fetongi e nima he pulu. ʻA ia ke he knock on ai, laini ʻauti, sikalama ai ʻa Takuilau ia, mita 10 ki heʻenau laini tataʻo. Ka ko e kai, 30 Toloa, ki he 13 ʻa Takuilau. Ko e tuli hake ena Toloa mei he 13:10 ʻo 30:13. Seti sikalamu. Tonga loto ʻa hai ʻa Liatu. Taʻofi mai ia ʻe Tuʻiʻonetoa. Lako atu kae tauteaʻi fakamaau ia Toloa hono vilohi sikalamu. Tauteaʻi fakamaau ʻa Toloa hono vilohi sikalamu. Ngali tepi ʻa Takuilau, ʻikai. ʻE Toni eni. ʻAkahi mai ʻalu ʻauti. ʻAkahi mai ʻo ʻauti. Te nau laini ʻauti ai he halfway. Pulu ʻa Takuilau, hū atu ai fika 22 mo e 20 ʻa Takuilau. ʻA ia ko Paula ʻAhofono mo Ponifasio Mafileʻo. Toloki mai, kae ʻasi mai polo, ʻe Toloa ia ʻa e pulu. Hū atu e fika 6 ko ia ko ʻApitoni Toʻia. Tuku mai he taimi ni, ʻalu mai ki he fika 17. Foki atu ki loto ʻa Kalisi Fangupō. Tuku hifo ki lalo ia halfway. Pālavi. Tolo mai ki tuʻa he taimi ni ka Maʻasi. Maʻasi. Tuku mai ki he sekeni. Sekeni kei lele pē sekeni ka Toloa. Haʻu mei ai kia Tamake. ʻAkahi fakatoa atu ki mui. Teka atu. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Toni ka teka atu pē pulu ki he veʻe laini tataʻo. Maʻu pē ia ʻe Toni ʻo toe maʻu atu ki he tifini ʻo nau haʻaki ki lalo. Pehē fakamaau. ʻA ena ne ua nima ʻe ia hono haʻaki ko ē ki lalo. Kaku. ʻE foki atu, ʻalu atu foki mei tuʻa ki loto. Pea ʻe sikalamu ai ʻa Toloa ia. Mita 5. Faingamālie ʻa Toloa. Tonga ko ia ʻoku 30 e kai ʻa Toloa ki he 13 ʻa Takuilau, ko e ruck semi-final eni. Tātaaʻi pē ʻa e taimi. Tonga ko ia kuo ʻosi maʻu mai tuʻa e Kolisi Foʻou mo e Kolisi Tonga ki he semi fakaʻosi. Hū e sikalamu ʻa Toloa, mita 5, mita 10 ki he laini ʻauti fāifo. Liatu. Toʻo mai e hafe. Tuku mai he taimi ni ki he sekeni. Hū atu e sekeni. Taliʻi ia tō ki lalo. Pulu atu ki tuʻa he taimi ni ka Sefatai. Tolo atu e tai ki he leʻo kolo ka kia muli. ʻAi, heke atu e knock on, maʻu mai pulu ia Takuilau. Tuku mai he taimi ni haʻu mei ai kia Malimali. Kātaki ki he fesi. Sione ʻEtoni, taliʻi tō ki lalo. ʻAi, fakamaau, nau foki mai ki he knock on. Nau foki mai ki he knock on. Sikalamu ai ʻa Takuilau. ʻOfi atu pē ki heʻenau laini tataʻo. Te 20 ke tuliki fā hake. Pulu ia fika 20. Tākai Lātū, ko e hafe talifaki ia. Langa ʻe Toloa e sikalamu, toʻo mai e hafe, haʻu mai kia ʻEtoni, ne taaʻi mai ki he tafaʻaki fāifo. ʻE haʻu hangatonu pē pulu ia ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni, tapaʻi laini e fāifo. Fika 16 ko ia ʻa Toloa, Taniela Mafileʻo. Tolongi atu ia, ʻalu hake ki ai ʻene hū ʻa ka ke maʻu lelei ka maʻu ia ʻe Malimali. Mei he Kolisi Takuilau, foki mai ka ke hangatonu e lī, te nau sikalamu ai. ʻA e pulu ia Takuilau. ʻIlonga ʻaupito e kiʻi vave ʻalu ko ia e vaʻinga Toloa. Hū atu ko eni ʻenau hafe talifaki ko eni. ʻOku ou tui pē ko Misinale Pālavi eni. Neongo ʻoku falani fika 24. Ka ko e fika 23 ko eni ko Misinale Pālavi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ha falani fika 23 ia ʻi loto. Ka ke hili atu e pulu. Toʻo mai e hafe Takuilau. ʻAlu atu mei ai ki heʻenau fesi na 13 ai pē mo senitā ki taaʻi mai ki mui. Tali atu mei ai Tuʻipulotu Muli mei he Kolisi ko Tupou. Mata saiti pē ka humu. Makape ʻalu atu, tuku mai he taimi ni ki heʻene fika 20. Feinga ke ne offload ka ʻoku faʻo pulu ai, faʻo paasi ai ʻa e fika 15 ia Takuilau. Nau lako atu he taimi ni. ʻAsi mai pulu mei fesi, ifi atu taimi mei tuʻa. ʻE tauteaʻi e fakamaau ia Toloa. Tauteaʻi e fakamaau ia Toloa. ʻOsi ifi atu taimi mei tuʻa. Ko e hā e fili ʻa Takuilau, kuo ʻosi foki e taimi ia. Hanga mai, ʻosi ngaku ʻi tuʻa foki e kapiteni ia. ʻAkahi atu pē ia ʻe he leʻo kolo ko ia ko Paula Folau, ʻalu ʻauti, nau toe kiʻi feinga ai pē ke ʻaha fuʻu tataʻo. Neongo kuo ʻosi e taimi, 30 ʻa Toloa ki he 13 ʻa Takuilau. Ko e foʻi pulu fakaʻosi eni mei he laine ʻauti. Laine ʻauti ʻa Takuilau. Laine ʻauti tolongi mai ia, tuku hifo ʻe Malimali, nau faʻo ai e molo. Kae ifi e fakamaau, ʻikai ke hangatonu e lī. Pea ko ʻene lava ai pē ia. ʻUluaki sea ki he fainolo, ko e hau ko ia ʻa e 2017, puka ia ʻe Toloa, ʻi heʻetau mālohi Takuilau ʻaki ʻa e kai, ko e 30 ki he 13. 30 ki he 13, mālohi ʻa Toloa ʻi Takuilau ʻi he ʻuluaki semi fainolo, tali mai Toloa he fainolo ko fē ʻi ʻAfoʻou mo ʻAtele, te na veipā ki he hau ko ia ʻa e 2017. Ngaahi momeniti mei heni te tau vakai ki ai. Ko e tau ko eni e semi fainolo ʻoatu ia angalelei ʻa e kautaha YL Glass and Aluminium Services, pehē foki ki he Kolisi Tutuku Takuilau, toʻu ako Kaliloa Toloa Nafualu, mo e Lelei Finance. Fakamālō atu ʻi he fengāueʻaki ʻoku tau fakahoko, lava ʻoatu ai ʻa e ngaahi vaʻinga ko eni mei he malaʻe Halano. Kae kehe, tōtō mai he taimi ni e timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Teu atu eni ki he semi fainolo hono ua. Konga totonu eni ke tau ngāueʻaki, ʻoku fai he fānau ʻa e Kolisi Tonga. ʻE lava pē ʻa e vaʻinga ko ē kuo taki mai ia he kapiteni ko ia ʻa e Kolisi Tonga, Mataitini Feke. Lava e fakaʻapaʻapa ʻa e Kolisi Tonga. Pehē ki he lau mo ʻenau veesi lauloto. Ka ko e timi eni ʻa ʻAtele, pea mo ʻApifoʻou, ʻi he semi fainolo hono ua. Tau teuteu atu eni ki he tau lahi ʻa e ʻaho ni. Ko e semi fainolo ia hono ua. ʻAmanaki ke fehangahangai e ʻOku anga pehē ni leva e tuʻu ʻa e ongo timi. Ko e timi eni ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Kolisi ʻApifoʻou. Ko Tapukalanga Vake mo Taufuʻi ʻo Tuvaka. ʻA e ongo matatolu. Ko e huka ko Mikaele Kavaliku. Ko e ongo hua ko ʻEtuate Vea, Soape Hungalu. Fika ono ko ʻAsaeli Fanua, fika fitu ko Siaosi Huihui. Fika valu ko Christopher Kama. ʻOku hoko atu ki ai. Ko e laumālie ʻoku fakaʻamu ʻa e kōmiti ke tofuhia ai ʻa e fānau ako kotoa pē ʻo Tonga ni. Koeʻuhi ke tau ia melino. Ko e hafe ko Levi Fakatava. Fesi ko Peni Tukuafu, kapakau fetahataha ko Mateo Pahulu, sekeni ko Sione Tuʻimuala. Senitā ko Pātele Siosili. Kapakau fetaha fā ko Fangafoʻou Teulaka. ʻE kolo ko ʻAlafaki Fihaki. Kau talifaki ko ia ʻApifoʻou. 16 ko Kelemete Moeaki. 17 ko Faleiva Sete. 18 ko Tēvita ʻUluheua. 19 Valeia ʻAtu Fili. 20 ko ʻApolosi Lauhingoa. 21 ko Solomone Luau. 22 ko Talaiasi Tameilau. 23 ko Semi Leaʻaepulu. Ko e faiako ko ia ʻa ʻApifoʻou ko Taholo ʻAnitoni, tokoni ki ai ʻa Father Seluini ʻAkauʻola, pule ʻa 17 Toumoʻua, trainer ko Taniela Kapetā, pea faleʻi fakatekinikale ko Viliami Pōʻese. Kapiteni ʻa Takuilau, taki mai ʻene timi. Fai fakapapau ki he mata. Fika valu ko Christopher Kama. Taki atu ʻene timi ki loto. ʻOku lolotonga ʻi loto ʻa ʻAtele. Ko e timi eni ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni. Semi fainolo hono ua. Ongo matatolu ko Saimone Rewa mo Poletaki ʻAtukaho. Huka ko Kulisau Tuaʻa. Ongo 2 ko Tēvita ʻOto mo Tēvita Hafoka. Fika 6 ko Sailosi Vea. 7 ko Manusiu Naʻa. Fika 8 ko Sione Vuna. Hafe ko Mataitini Feke. Fesi ko Kilisimasi Tuʻipulotu. Kapakau fakatahataha ko Litani Pakalani. Sekeni ko Manoa Lātū. Senitā ko Penisimani Vea. Kapakau fakatahafā ko Liʻekina Kaufusi. Pea ko e leʻo kolo ko Nehoa Fakahokotau. Kau talifaki ʻatele ki he ʻaho ni, Filipe Tafolo, Haitoni Hafoka, Lata Tangimana, Sateki Matakaiongo, ʻAmanaki Lisala, ʻInoke Tonga, ʻAtunaisa Vakalahi, mo Tēvita Sole. Ko e fakamaau ko ē ki he ʻaho ni ko e matāpule muli. Semifainolo hono ua. Tafaʻaki fakatonga ʻoku ʻi ai ʻa ʻAfoʻou. ʻI he tafaʻaki fakatokelau ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele. Semifainolo fakaʻosi. Semifainolo hono ua eni. Talimatoloa he fainolo ko fē ʻa ʻAfoʻou mo ʻAtele ke na tāpepaʻi e feʻauhi ʻo e taʻu ni. ʻA e sinia. ʻI he fie fakamaau. Tolopu mai ʻa e fesi ʻi Peni Tukuafu. Takai mai ki ai ʻa Mataitini Feke. Popiʻi atu pē ki heʻene fika 8 kia Sione Vuna, Sione Vuna. ʻAlu atu mei ai he taimi ni ki he fika 7. Kia Manusiu Naʻa, tuku hifo ki lalo. ʻI he 10, tuku atu he taimi ni kia Kilisimasi. Kilisimasi ki he sekeni kia Lātū, mei ai kia Vea. Afe mai ki loto, Fakahokotau, toʻo e pulu, tami, hū mai he veʻe ʻuluaki. Tuku hifo ki lalo. Kei pulu pē ʻAtele, Feke. Nounou mai he taimi ni kia ʻAtuekaho. ʻAtuekaho. Kenu mai ʻo tō mai ki he loto 10 ko ia ʻa ʻAfoʻou, Feke. Feinga ke ne laku e pulu, ka humu ia taha e kaveinga ʻAfoʻou, ʻo tō ai pē ki lalo. ʻOku kei maʻu pē ʻAtele e pulu. Kilisimasi Tuʻipulotu. Tolo mai he taimi ni kia Rewa. Hū mai ʻa Samuele Rewa ki loto, tuku hifo ki lalo. Kei pulu pē ʻa ʻAtele he taimi ni. Mataitini Feke. Tolo fakalaka mai ki tuʻa, haʻu mei ai ki heʻene 2. Taliʻi ia. Maʻu ia, tuku hifo ki lalo, ko e toe tekelele atu pē ʻo tō atu ki loto ki he 10. Tapaʻi laine fakahihifo eni. Mataitini Feke, nounou atu kia Rewa, hangatonu atu ki he tifeni. Tau, tuku hifo ki lalo. Toe foki mai pē ki he palaini, haʻu mei ai ki he fika 7, kia Naʻa. Hangatonu atu, taliʻi ʻo tō ki lalo, nau ʻalu pē ki he ʻauti. Pulu vave atu ki loto, ka uife fakamaau, nau foki mai ki he laine ʻauti. Fika 8 mo e sekeni ʻa e Kolisi Tonga, ʻosi fakamoʻoni e ngaahi faingamālie ʻakapulu mo ako ʻi he ʻUnivēsiti Hanazono ʻi Siapani. Sione Vuna mo Manoa Lātū. Vuna ʻi he fika 8, Lātū ʻi he sekeni. Laine ʻauti nounou ʻa ʻAfoʻou. Tepiʻi mai ia, heuʻi mai ia ʻAtele. Maʻu ia Mataitini Feke, aʻu mai ki ai e kau tifeni. Maluʻi pē ʻAtele pulu, piki mai ʻa Sione Vuna. Takai mai, mono atu ki loto. Ki heʻene 2 fika 4 kia ʻOto. Toe ʻalu atu ai ʻa hangē kiate au ko Naʻa. Taliʻi tō ki lalo, nau toe taha atu ai ki he 10. Nounou atu kia ʻAtuekaho. Palauʻi ʻa ʻAtuekaho e foʻi toko tolu. Nau holo atu ai he tuʻa 10. Tekelele atu. Ofi atu eni ki he 22. ʻAsi mai pulu tafaʻaki ko ia ʻa ʻAfoʻou. Laku mai eni he taimi ni. Hū mai e sekeni ʻa ʻAfoʻou ka taliʻi ʻo tō ki lalo. Levi Fakatava ko e hafe. ʻAkahi mai ki mui. Tali mai mei ai ʻa Nehoa Fakahokotau, ʻa e kolo ko ia ʻa Kolisi Tonga. Leleʻi mai e Fakahokotau. Takai mai tafaʻaki fakahake. Kei lele pē ʻa Fakahokotau. Kei lele pē ʻa Fakahokotau, tuku hifo ki lalo. Nau tō mai ki he loto 10 pē ko ia ʻa ʻAtele. Feke, nounou atu ʻene fika 6. Kae knock on. Mole he taimi ni kia ʻAfoʻou. Vaʻinga mai ʻAfoʻou he taimi ni. Laku mai. Haʻu mei ai ki he fika 7 ko ia ko Siaosi Huihui. Mei he halfway, ruck, tuku mai he taimi ni. Ki he fesi, ʻakahi mai e Tukuafu. Toʻo e pulu mo fua hake, toʻo mai ia Fakahokotau. Hū mai. Fakahokotau, ʻakahi mai. Haʻu, tali mai mei ai e fesi ko ia ʻa ʻAfoʻou. Laku atu eni he taimi ni kia ʻAlofaki Vihaki. Leʻo koloa, ʻakahi māʻolunga. Hifo pē ʻi he 10 ʻa ʻAtele, ʻalu hake ki ai. Toʻo mai ia ʻe Feke, nau laku atu eni he taimi ni. Fika 6 ko ia ʻa ʻAtele. Sailosi Vea, hū mai. Toʻo mai ʻe Feke, nounou mai eni kia Saimone Rewa, Saimone Rewa. Toʻo mai ki he loto 10 ko ia ʻa Kolisi Alofoʻou. Piki atu ai pē ʻa Sione Vuna he taimi ni. Sione Vuna. Sione Vuna kei fute pē. Tali ʻe tō ki lalo, nau ruck ai ʻi he tuʻa 10 eni ko ia ʻa Foʻou. Feke. ʻAlu atu mei ai kia Tautuaʻa. Hū atu Tautuaʻa. Laku atu. Hangē kiate au ko ʻOto, tuku hifo ai pē ki lalo. Tala atu kia Silas Vea. Tapaʻi laine fakahahake, foki mai taimi ni Saimone Rewa, tuku hifo ai ki lalo. Kei pulu pē ʻAteni taimi ni, Feke. Haʻu mei ai taimi ni kia Vuna. Tami, hū atu. Nau tekelele atu ia holo hifo ʻi he veʻe 22 ko ia ʻa Foʻou. Piki vave atu ai pē ʻa e fika 7 ia. Manusiu Naʻa, Naʻa, tō atu mita 10 ki he laine tataʻo. Feke, tolo mai taimi ni kia Kilisimasi, Tuipulotu, Tami, hū atu, tuku hifo ki lalo. Toe toʻo atu pē ia ʻe Manoa Lātū, hū atu. Tuku hifo ki lalo mita 5 ki he laine tataʻo, kei maʻu pē ʻAteni pulu, nau tuku atu ki tuʻa, Tami, ʻa Tautuaʻa, hū atu. Tuku hifo ki lalo, veʻe laine tataʻo, kei nounou pē. ʻAsi mai pulu, ʻohofi atu. Pē fakamaau, naʻe knock on. Hangē kiate au ko e hafe eni, pē fakamaau naʻe knock on. Pea te nau sikalamu mita 5 ai kae pulu ia ʻa Foʻou. Foʻi vaʻinga atu ʻa ʻAteni ko eni, ʻalu atu pē mei he loto 10, ʻalu pē toki mate ki he laine tataʻo. Sikalamu, ruck sikalamu eni. Hafe ko ia ʻa Foʻou, lele fakatava. Mita 10 he laine ʻauti fakahahake, 5 ki he laine tataʻo ʻa Foʻou. ʻIa te fakatava e pulu, lakaʻi mai ʻAteni sikalamu. Toʻo mai fakatava, ʻakahi mai tafaʻaki fakahahake, ʻalu ia ʻauti. ʻE te nau laine ʻauti pē ai mita ʻe 15 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Foʻou. Tau ko eni ʻoatu ia hanga lelei ia ko e tuku ko ia ko Takuilau. Kautaha YO Glass mei ʻOkalani Nuʻusila. Pehē ki he Kaliloa Toloa Nafualu, mo e Kautaha Lelei Finance. Pulu eni ʻa Kulisi Tautuaʻa, huka ʻe Kolisi Tonga. Laine ʻauti kakato pē ʻa ʻAtele. Tautuaʻa, laine ʻauti kakato, tolongi atu. ʻAlu hake ki ai ʻenau hua fika 4 ka ke ne maʻu lelei. ʻAsi mai pulu tafaʻaki ko ia ʻa Foʻou, tuku mai he taimi ni. ʻAkahi mai he fesi. Haʻu ʻo ʻauti. Haʻu ʻo ʻauti, te nau toe laine ʻauti pē he meʻa tatau pē. Toe pulu pē ʻa ʻAtele. Toe pulu pē ʻa Kulisi Tautuaʻa. ʻA ia ko e toe laine ʻauti pē eni, fitu tatau pē. Tolongi mai kia Sione Vuna. Tuku hifo ki lalo, peki ʻe Molo he taimi ni. Kiʻi taʻofi mai ʻa Foʻou, ʻalu atu ʻa ʻAtele. Ngāue atu ʻe Molo, ngāue atu ʻe Molo, ngāue atu, ʻalu atu. Kei ʻalu pē Molo ʻa ʻAtele, holo hifo ruck. Feke, nounou mai ʻene fika 7 ko ia ko Manusiu Naʻa, tuku hifo ki lalo. Nau ruck, Feke, toe foki pē ki mui. ʻAlu atu mei ai ki heʻene tautuaʻa, nounou atu ʻa Vea. Senitā, tuku hifo ki lalo. Nau ruck. Feke, nounou atu he taimi ni, kae knock on. Pehē fakamaau naʻe ʻalu pē ki mui, toe toʻo mai pē Saimone Rewa, hū atu. Nau tekelele atu ia holo ki lalo. Piki atu he taimi ni ʻa e hua ko ia ko Tevita Hafoka. Kei nounou pē ʻa ʻAtele, laku mai he taimi ni. Kulisi Tautuaʻa, Tami, hū atu. Tekelele atu ia holo hifo ʻi he loto kolo pē eni. Hafe eni, Feke. Laku mai he taimi ni kia Vuna, hū atu, taliʻi tō ki lalo, makape ʻo ʻalu atu ʻo tataʻo. Sione Vuna, fika 8 ʻa Kolisi Tonga. ʻO tuʻu e ruck point ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻO tataʻo. Fuofua poini ia ki he papa tohi kai, fokotuʻu e fika 8 ʻa ʻAtele. Sione Vuna. 5 ʻa ʻAtele ki he 0 ʻa Foʻou. Laki vave ke kiʻi feinga ʻa Foʻou ke kiʻi holoki hifo fakatuai e vaʻinga ʻa ʻAtele. Ka ʻikai e kiʻi palopalema ʻaupito. ʻE ke he liʻekina Kaufusi ke fakahoko e ʻaka ki he kolo. Liʻekina Kaufusi, holomui mai, ʻaka ko eni mei he 22. Kahi ʻalu atu, ʻo hū. ʻAkahi e liʻekina Kaufusi, ʻo hū. 7. 7 ki he 0 maʻa e Kolisi Tonga. 7 ʻAtele ki he 0 Foʻou. Lea kolo ko ia ʻa Fesi ko ia ʻa Foʻou. Peni Tukuafu. Fakahoko ʻa e tolopu kick off. Tolopu maʻa Tukuafu, haʻu māʻolunga. ʻAlu hake ki ai ʻa Hafoka ke ne maʻu lelei. ʻAsi mai he tafaʻaki ko ia ʻAtele. Manshu Naʻa, laku atu kia Manoa Latu, Latu kia Vea, tolo ki tuʻa kia Kaufusi. Liʻekina Kaufusi. Haʻu mai. Tau ʻi hono hoa tō ki lalo, nau fakamaʻu ai laki, pulu vave mai ki tuʻa kia Feke. Feke, kia Kilisimasi Tuʻipulotu. Haʻu mei ai kia Tevita ʻOto. Tevita ʻOto kia Tautuaʻa ka ke ne maʻu lelei ka knock on. Knock on. Ko ia ʻe Kusi Tautuaʻa. Sikalamu ai ʻa Kolisi Foʻou. Sikalamu ko eni ʻe halfway. Levi Fakatava. Toʻo mai Levi haʻu mei ai ki he palaini, ʻakahi fakatō atu. Teka atu e pulu, toʻo mai ʻene hoa fakahoko tau. Fakahoko tau, haʻu mei ai kia Litani Pakalani, fakafoki atu ki loto kia Sione Vuna. Ke Tumua Vuna, mate mai ki tuʻa ʻi he 22, tapaʻi laine fakahihifo. Laku atu he taimi ni kia Kilisimasi Tuʻipulotu. Taaʻi mai Tuʻipulotu ki he tafaʻaki fakahahake. Lele mai ki ai ʻa Liʻekina Kaufusi, hapoʻi mo e aʻu atu ki ai ʻa senitā. Sili, tuku hifo ki lalo. Nau laki ai, pulu ʻa ʻAtele, aʻu atu ki ai ʻa Tuʻipulotu. Hāfeʻi mai kia Manshu Naʻa. Naʻa kia Feke, Feke kia Saimone Rewa. Tuku hifo ki lalo, nau laki. Aʻu atu ki ai ʻa Feke, tolongi mai he taimi ni. Haʻu mei ai ki he 22 fika 4 kia Tiʻoto, kae tauteaʻi e fakamaau. Tō ia ki lalo, pea toe vilo, ʻosi laki ia. Tautea, mo fili ai ʻa Foʻou ke nau ʻaka ki he kolo. 7 ʻAtele ki he 0 ʻa Foʻou. ʻAka ko eni ke fakahoko ia he fesi, Peni Tukuafu, mita ʻe 1 mo e konga ki tuʻa mei he 10 ko ia ʻa ʻAtele, ʻi fakahangatonu atu pē ki he loto kolo. Peni Tukuafu, ʻe 7 ʻAtele ki he 0, konga ʻuluaki eni. Tahi ʻe Tukuafu ʻalu atu. ʻIkai ke hū. Hapoʻi mai pē ia ʻe he fika 7. Naʻa. Kae taliʻi. Fakatuʻutāmaki ia hono hoa. Huihui. Tepiʻi pē Mataitini Feke ʻo haʻu. Laku atu ai pē ʻa ʻAtele ia he taimi ni. Fika 6 eni. Tō ki lalo, toe makape hake. Feinga ke ne offload ʻo knock on. Tautea e fakamaau ʻa Foʻou, ʻa ia ko e foʻi tali māʻolunga ko eni ʻa Huihui. Siaosi Huihui, hono hoa Manshu Naʻa. ʻAka fili ʻa ʻAtele ke nau ʻaka ke ʻauti. Kilisimasi Tuʻipulotu. ʻIkai ke ʻauti e ʻaka, kae knock on e kapakau fika 11 ia ʻa Foʻou, Mateo Pahu. Ne sikalamu ʻAtele ia ʻi he laine mita 10 pē ko ia ʻa Foʻou. Mita 5 ki he laine ʻauti fā Hihifo. Pulu ia Mataitini Feke. Ko e hafe. Peti sikalamu taimi ni. Tuku ia atu Feke. Lokaʻi mai ia ʻe Vuna, tuku atu ki tuʻa. Tuʻipulotu. Makahi mai, haʻu māʻolunga ia. Tuli atu ki ai ʻa Manoa Lātū. Mo e senitā, ka kuo tō e pulu mafua hake, maʻu ʻe he senitā Kolisi Tonga. ʻIkai toe maʻu. Nō vena atu ai pē ki loto laine tataʻo, ki loto kolo ʻo tataʻo. Penisimani Vea, senitā. Naʻe ko e tō e pulu mafua hake, ʻo ʻosi mata tatau atu Manoa Lātū ia mo Penisimani Vea. Ko ʻene mafua hake ko ia, hapoʻi pē ia ʻe Penisimani Vea. ʻAlu atu ai pē ki he loto kolo, ko e hapoʻi eni he mita 10. ʻAlu ai pē ki he loto kolo tataʻo. Noa ke kai ʻAtele. 12, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni. ʻAka ko eni ʻoku fakahoko ia ʻe Liʻekina Kaufusi, kapakau fika 14. Kaufusi. Kahi ia hū. ʻAlu ke kai ʻo 14. 14. 14 ki he 0. Fakamālō atu pē foki ki he Lelei Finance, mei foki ki he YL Glass, mei ʻOkalani Nuʻusila, Kaliloa Toloa, pehē ki he Kolisi Tuku Takuilau. Mahalo muʻa e fengāueʻaki ʻoku tau fakahoko. Semifainolo hono ua eni. Semifainolo hono ua eni. Talimatoloa mei he fainolo, ko fē ʻAtele mo Foʻou te na fetaulaki. Tonga 14 ʻAtele ki he 0 ʻa Foʻou. Peni Tukuafu. Tolopo māʻolunga mai. ʻAlu atu ki ai ʻa Penisimani Vea, hapoʻi. Kae taliʻi ʻe ʻolunga. Kae kehe, toʻo mai pē ia ʻe ʻOto. Vaʻinga atu pē ʻAtele ia, Sione Vuna. Huʻi mai he veʻe ʻuluaki. Toʻo mai ʻe Feke. Tuku atu ki tuʻa. ʻAlu atu mei ai Manoa Lātū. Ne hoa fakahoko tau. Foki mai fakahoko tau ki loto. Tuku hifo ki lalo. Nau ʻuluaki. ʻI he loto 10 ko ia ʻa Foʻou, Feke. Nounou atu kia Rewa. Toe tahaʻi atu ʻe Rewa. Tō atu ki he laine mita 10 ʻa Foʻou. ʻAlu atu he taimi ni ki he fika 6. Fika 6 ko Sailosi Vea. Tō ki lalo, nau haʻu ai pē he palaini. Tamia Feke. Mono atu kia ʻOto. ʻAlu atu meia ʻOto kia Tēvita Hafoka. Tuku hifo ki lalo, popi mai kia Samone Rewa. Nau tō atu eni ki he loto 22 ko ia ʻa Foʻou. Kei maʻu pē ʻAtele pulu. Piki atu he taimi ni. Tēvita ʻOto. ʻAlu atu he tafaʻaki ʻuluaki fā Hihifo. Sailosi Vea. Toe piki atu ai pē toenga kau fōuati, nau ʻosi māʻopoʻopo mai ki he ʻuluaki. Toe ʻalu atu pē. Sione Vuna. ʻAlu atu ko Tēvita ʻOto eni. Toe ʻohofi atu, hangē tau atu kaho. Nounou. Piki atu he taimi ni. Kei nounou pē. ʻAlu fakafōuati atu pē ʻAtele he taimi ni. Ko Poletaki atu kaho. Holo hifo he taimi ni. Veʻe laine tataʻo. ʻIkai ke toe ʻave pulu ki tuʻa, ko e fōuati pē ʻa ʻAtele, nau tukutuku atu e vaʻinga ki he veʻe laine tataʻo. Hafe eni. Feke. Tuku mai he taimi ni. ʻAlu atu mei ai ki he fika 6 kia Sailosi Vea. Toe aʻu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Taha ki ai e kai ko ia ʻa ʻAtele. ʻO 19 ki he 0 ʻa Foʻou. Toe ʻaka. Teʻeki ke fai ʻaka ko Liʻekina Kaufusi. Meimei maleʻei mai pē ki he tafaʻaki kiʻi taha siʻi pē mei he feituʻu naʻe fakahoko ai e ʻaka ko ē ʻanenai. Ka ko e laine mita ʻe 22. 19, 19 ʻAtele, ki he kei noa pē ʻa ʻApifoʻou. Liʻekina Kaufusi ke fakahoko ʻa e ʻaka. Mangata Kaufusi, kahi ʻalu atu. ʻOhu! Taha ki ai Kaio, 21, ki he kei noa pē. Kahi ʻa Liʻekina Kaufusi, 21. 21 ʻAtele, ki he noa ʻApifoʻou, tau ko eni ʻoatu e angalelei ʻa e Kolisi Tuku Takuilau. YL Glass and Aluminium Services ʻo ʻAokalani Nuʻusila, Kaliloa Toloanafualu, pehē ki he kautaha Lelei Finance. ʻOku kei ʻatā pē kimoutolu ko ia ʻoku fie kau mai. Ko e fainolo te tau toe ʻi heni pē ʻe kei ʻoatu ai pē he Letiō 87.5. ʻA ia kuo ʻosi e fainolo ʻe ua ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko e fainolo ʻe grade 1 mo e 2. ʻE fetaulaki pē ʻa e Kolisi Tonga mo e Kolisi ʻApifoʻou he ongo fainolo ko eni. Pea ne maʻu lōua ʻa e grade 1 mo e 2 ki ʻAtele. Toe eni e toenga. Tāpepa kotoa he uike kahaʻu ke ʻoatu kotoa ʻi he 87.5. ʻI fakaafe pē mo e ngaahi kautaha kapau ʻoku mou fie kau mai ke sponsor. Peni Tukuafu, tolopu mai, haʻu māʻolunga. Hapoʻi pē ia Mataitini Feke, nounou atu e fika 8, Sione Vuna, Sione Vuna, hū atu, kei lele pē. Offload atu ki he fesi kia Tuʻipulotu, haʻu mei ai ka poletaki atu e kaho. Ketu mai, teʻeki lele mai holo hifo ʻi tuʻa ia ʻi he 22. Nounou mai he taimi ni kia Saimone Rewa. Saimone Rewa, tali e tō ki lalo. Feke, haʻu mei ai kia poletaki atu e kaho, afe atu ki loto, tau, lalo, pē ʻe 10 eni, haʻu mei ai ki he ua fika 5. Kia Tēvita Hafoka, nau teʻeki lele atu ia ki he loto 10 ko ia ʻa ʻAtele pē. Mataitini Feke, ʻalu atu mei ai kia Naʻa. Naʻa kia Tuʻipulotu, tolonga fakalaka atu ki tuʻa kia Vea. Penisimani Vea, kia Nehoa fakahoko tau, ʻakahi fakatotolo atu, maʻu ia he sekeni ʻa ʻApifoʻou, ʻalu atu ki tapaʻi laine. Nau tali atu hifo ki lalo. Feinga counter-ruck atu ai pē ʻa ʻAtele, ka kuo taʻofi mai pē ʻe he fōueti ʻa ʻApifoʻou. Levi Fakatava, tolonga mai kia Peni Tukuafu, ʻakahi mai, haʻu māʻulalo e pulu, teka mai. Mafua hake toʻo mai ia ʻe Kilisimasi Tuʻipulotu, mono mai he taimi ni kia Sione Vuna. Sione Vuna, hangatonu atu ki he tifeni, nau tuku hifo ki lalo, ruck. ʻAsi mai pulu mo e hafe, Mataitini Feke. Tuku mai kia Kulisi Vea. Kulisi Vea, tō ki lalo, mono mai he taimi ni. Penisimani Vea, afe atu ki loto. Tuku hifo ki lalo ʻi he laine mita ʻe 22. Piki atu ai pē ʻa Saimone Rewa. Tali ia tō ki lalo, kātaki ko Tēvita Hafoka. Hafe eni, mei ai ka poletaki atu e kaho. Kiʻi kalo pē ki loto hū mai. Tuku hifo ki lalo, mita 10 ki he laine tataʻo, kei maʻu pē ʻAtele e pulu. Kulisi Tautuaʻa, mate mai mo e pulu mita 5 ki he laine tataʻo. Toʻo mai ia ʻe Rewa. Haʻu mei ai he taimi ni, ki he fika 6. Kau fōueti eni ʻa ʻAtele, nau kiʻi tānaki mai he veʻe ʻuluaki ʻo piki atu mei ai. Toʻo mai he fika 6. ʻE pehē fakamaau naʻe tau ia ʻe taha e kau vaʻinga ʻi muʻa. Pea te nau sikalamu ai. E pulu ia ʻa ʻApifoʻou. Tau mālie ʻaupito ʻetau kasete, ko e ʻuluaki semifainolo ia. ʻA ia naʻe mālōlō, naʻe 13 ʻa Takuilau ki he 10 ʻa Toloa. Tuli kai pē ʻa Toloa he konga hono ua. Nau ʻalu hake ai ʻo 30, 13. Tau mālie ʻaupito. Pulu ni mai mei he timi ʻa e Kolisi ko Tupou ʻa e kapiteni ʻo Loseti Voni. Pehē foki ki he paiki ko ia ʻa Tonga, ko Steven Sulunga ʻi he kapakau. Sikalamu, loto kolo pē eni ʻa ʻApifoʻou, langaʻi atu ʻe ʻAtele ia sikalamu. Levi Fakatava, toʻo e pulu feinga ke ne ʻaka ka vave tauhoa, tami pē ʻo hū mai. Hū mai he taimi ni, hao, tuli mai ki ai, Levi Fakatava. Tali ia tō ki lalo. Feinga turnover ʻa Tēvita ʻOto kae knock on ia, kei vaʻinga mai pē ʻa Takuilau, fika 8 eni, hū mai. ʻA ʻApifoʻou kātaki, Christopher Kama. Loto 10 eni ko ia ʻa ʻApifoʻou, ʻalu atu mei ai kia Peni Tukuafu. ʻI taaʻi māʻulalo mai pē ʻo teka mai pulu ʻi he 22. ʻAlu atu ki ai e kolo ko ia ʻa ʻAtele, Nehoa fakahoko tau. Tahi mai Nehoa, haʻu ʻauti ʻi he halfway, paaki fakahahake. Te nau line out ai ʻa pulu ia ʻa ʻApifoʻou. Ko e kai, 21 ʻa ʻAtele ki he 0 ʻa ʻApifoʻou, konga ʻuluaki eni. Mafola hangatonu atu mei he stadium ʻi Halano. Mau ʻi he loto palepale ai. ʻAi kehe, tepi hifo pulu maʻu ia ʻApifoʻou, haʻu mei ai kia Tukuafu. Mei ai ki Sekeni, foki atu Sekeni ki loto, fakamaʻu ai e ruck. Takai mai ki ai e hafe, vilo mai mo e fōueti. ʻAlu atu he taimi ni ki he fika 8. Hū atu, Christopher Kama. Taliʻi tō ki lalo. Kiʻi māmālie ʻa ʻApifoʻou, haʻu mei ai he taimi ni ki he hū ʻa fika 4. Kia ʻEtuate Vea. Taliʻi e tō ki lalo. Tauteaʻi e fakamaau ia ʻa ʻAtele. Tauteaʻi e fakamaau ʻa ʻAtele. ʻAlu fakafihaki ke fakahoko e ʻaka ki he ʻauti. Kahi mai ia e Fihaki, haʻu māʻolunga. Haʻu ia ʻo ʻauti ʻi he laine mita 22 ko ia. Laine mita 22 ko ia ʻa ʻAtele. Pulu ia ʻa e huka, Mikaela Kavaliku. Laine ʻauti kakato ʻa Foʻou ʻi he 22 ko ia ʻa ʻAtele, tolongi atu. Tuku hifo ia ʻe Huihui ka heuʻi e pulu ʻe he hua ko ia ʻa ʻAtele, mole ia. ʻAlu atu eni ki tuʻa, Kilisimasi Tuʻipulotu, ʻakahi mai, haʻu māʻolunga e pulu. Tuli mai ki ai e kapakau ko ia ʻa ʻAtele, hapoʻi fakataha, ʻikai ke maʻu lelei e hapo ko ia kapakau Foʻou. ʻA ia te nau foki mai ai ʻo sikalamu. Pulu ia ʻa ʻAtele ʻi he veʻe 10 pē ko ia ʻa Foʻou. ʻA ko e tapaʻi laine fakahihifo. Hafe ko ia ʻa ʻAtele, Mataitini Feke. Seti sikalamu, Feke, tuku atu. Takai mai pē ʻa Feke ki tuʻa, toʻo atu. ʻAve mei ai kia Tuʻipulotu, taʻe atu Tuʻipulotu fakahake. ʻOsi tapili hifo ai ʻa Liʻekina Kaufusi, tō e pulu mafua hake. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe he kapakau fika 4 ko ia ʻa Foʻou. Toe takai mai pē ʻo toʻo atu ki ai e tifeni. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Foʻou. Laku mai eni taimi ni ki he hua. Foki atu e hua ko ia ko ʻEtuate Vea ki loto. Taliʻi e tō ki lalo. Loto 10 eni ʻa ʻAtele. Laku mai eni taimi ni ko Soape Hungalu. ʻAlu mei ai ki he huka ko ia ko Kavaliku. Laku mai eni taimi ni ki he kapakau fika 11. Kia Mateo Pahulu. ʻAve mei ai ki he huka, tauhoa atu ki ai e tifeni. Laku atu eni ki loto. ʻAlu atu mei ai ki he fika 8 ko ia ko Christopher Kama. Levi Fakatava, laku atu eni taimi ni ʻalu atu mei ai ki he hua fika 4. Tuku atu ki he sekeni ko ia ko Sione Tuʻimoala. ʻI maʻu pē ʻa Foʻou e pulu he taimi ni. Mate mai ki he tafaʻaki fakahake ko ia ʻo e malaʻe, ʻalu fakafihaki. Hafe mai kia Tukuafu. Tukuafu kia Kama. Kama ki heʻene matatolu. Kia Taufuʻi ʻOtuvaka. Laku mai he taimi ni. ʻOva. Tukuange mai ki tuʻa ki he kapakau fika 11. Fakafoki mai ki loto ki he senitā, kia Sili. Sili, tami. Toki lī mai kae ʻalu ia ki muʻa. ʻA ia kapau naʻe break pē ko ē ʻe Sili pea ne ʻave, ka ne toe puke ia ʻe ia. Toki foaki tōmui kuo ʻosi muʻa e masiʻi ia ko ē naʻe lī ki ai e pulu. Pea fōueti ai e paasi. Sikalamu ai ʻa ʻAtele mita 5 ki he laine tatau. Ka ʻi he 21 ʻa ʻAtele ki he 0 ʻa Foʻou, konga ʻuluaki eni. Hafe Mataitini Feke. Mita 7 mei he laine ʻauti fakahihifo, 5 ki he laine tatau ʻa ʻAtele. Seti foʻou sikalamu. Feke tuku atu ki loto, taʻofi mai Vuna mei he fika valu. Holo sikalamu, kau tautea free kick fakamaau. ʻAtele. Kama, tepiʻi maʻa foʻou, ʻalu atu mei ai ki he nima 13 ko ia, ko Taufuʻiotuaka. Nau tānaki mai ai, veʻe mita 5 pē eni. Piki atu he taimi ni. ʻAsi mai pulu. ʻOku vave ʻaupito tifeni mai ʻa ʻAtele he veʻe ʻuluaki he taimi piki atu ai. Toe maʻu lalo ʻaupito. Feinga mai ʻAtele ke kaunitaloki, vilo atu ʻa foʻou he tafaʻaki ʻe taha. Holo hifo. ʻO tataʻo. Fuofua tataʻo ia ʻa e Kolisi ʻAufoʻou. Ange tau ko e mata tolu. Taufuʻiotuaka. Pe ko Vake. Tataʻo mālie e Kolisi ʻAufoʻou. Nau aʻu ai ki he laini tataʻo. Tuʻu e kai ʻoku 5 ʻAufoʻou ki he 21. 5 ʻAufoʻou ki he 21. ʻAtele. Grade 1B, ʻi he vahaʻa ia Grade 1B ʻa Kolisi Tonga pea mo Tailulu. Pea ne ikuna ʻe he Kolisi Tonga ʻa e kai, ko e 12 ki he 0, ʻa ia kuo ikuna ʻe he Grade 1B ʻa Kolisi Tonga ʻa e ipu ʻo e feʻauhi ko ia. ʻI he semi final ʻa Grade 3, ne fetaulaki e timi ʻa Kolisi Kōtuku Pau pea mo Tonga High. Pea ne ikuna ʻe he Kolisi Kōtuku Pau ko e kai ko e 31 ki he 7. ʻI he semi final ʻe taha ne fetaulaki ʻa ʻApifoʻou pea mo ʻAtele. Pea ne ikuna ʻa ʻApifoʻou ko e kai ko e 7 ki he 3. Ko e ʻakahi ʻo hū, laka kai ʻo 7 ki he 21. 7 ki he 21, hū e ʻaka, ʻa ia ko e ola ia e ngaahi vaʻinga ne fakahoko. ʻOku ʻamanaki ke semi, ke final ai he Grade 3, ʻa e Kolisi Kōtuku Pau pea mo e Kolisi ʻApifoʻou ʻi he ipu ʻo e Grade 3. Grade 4, ʻoku lolotonga tali mei ai e timi ʻa e Kolisi Tonga pea mo e Kolisi Kōtuku Pau, ʻamanaki ke final ʻenau he uike kahaʻu. ʻI he feʻauhi Grade 5, ʻApifoʻou pea mo ʻAtele ne ikuna ʻe he Kolisi Tonga ko e kai ko e 18 ki he 17. Mai na mei tuʻu e kai ko e tau mālie eni. ʻOsi puka he Grade 5 e Kolisi Kōtuku Pau ia ʻa e sea ʻe taha. ʻA ia ko e final he uike kahaʻu ko Toloa pea mo ʻAtele. Ko e ngaahi final ia. Tau ʻamanaki ai he uike kahaʻu. Ola ia e ngaahi vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni mei he malaʻe ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ikuna ʻe ʻAtele ʻa e Grade 1B. Grade 3, ʻo lava semi final ko ia, tau ai ʻa ʻApifoʻou mo Toloa ʻi he uike kahaʻu. Grade 4, Toloa mo ʻAtele. Grade 5, Toloa mo ʻAtele uike kahaʻu. ʻA ia kehe, Kulisi Tautuaʻa, tolongi atu, toʻo e pulu, toʻo hake ia ʻe Tevita Hafoka. Nau ʻohofi atu pē ʻAtele, popi mai he taimi ni ki hono hoa hū ua kia Tevita ʻOto, tuku hifo ki lalo, nau laki. Piki atu Saimone Rewa. Hū ua, mata tolu lusi ko ia ʻa ʻAtele. Feke. Haʻu he taimi ni. Hū atu ʻa Hafoka, toe leleʻi atu pē pulu, kau taliʻi atu tuku hifo ki lalo, ʻi he loto 22 pē ko ia ʻa ʻApifoʻou. Toʻo atu e pulu. Mansiu Vea. Sailosi Vea kātaki. Hū atu kau vave ʻo puke timi ʻApifoʻou. Pea te nau sikalamu kae mole pulu ki ʻApifoʻou. ʻA ia ko e uike kahaʻu. Fainolo ʻa ʻApifoʻou mo Toloa ʻi he grade 3. Fainolo ʻa Toloa mo ʻAtele ʻi he grade 4. Toe fainolo pē ʻa ʻAtele mo Toloa ʻi he grade 5. Ko e senior eni, lolotonga talitali mai ʻa Toloa ko fē ʻi he ongo timi ko eni te na fainolo ʻi he senior ʻi he uike kahaʻu. Tuku kehe ange pē ʻa e grade 1 mo e 2, naʻa na fainolo nai he ʻaho ni. Toloa ia mo ʻAtele, pea ne ikuna lōua ʻe ʻAtele ʻa e ongo fainolo ko ia. Uike kahaʻu te tau toe ʻi heni pē. Sikalamu, ʻi ʻa e pulu, toʻo mai ʻe Fakatava, tuku atu kia Fihaki, ʻakahi mai pē mei he loto laini tataʻo, ʻikai ke ʻauti. Vilo mai ki ai ʻa e kapakau ʻa ʻAtele, Fakalani. ʻAlu atu mei ai ki heʻene hoa fakahoko tau. Takai mai pē ʻa fakahoko tau ʻi he tapaʻi laini fakahifo. Nau tuku hifo ki lalo. 15 ki he laini tataʻo ko ia ʻa ʻAtele, feke, ʻalu atu mei ai kia Saimone Rewa. Rewa, toʻo ki lalo, ʻasi mai pulu, feke, laku atu kia Poletaki ʻAtukaho. Tau piti feni ka toki ʻi kenu atu pē ki muʻa. Nau tuku hifo ki lalo laki, feke, ʻalu atu mei ai kia Tautuaʻa, Kulisi, kia Manoa Lātū, Lātū. Kei lele pē ʻa Manoa Lātū, sekeni ko Tonga atu. Ifo ki lalo ki he ruck. ʻAsi mai pulu tafaʻaki ko ia ʻa Foʻou. Pē fakamaau naʻe knock on ia ʻa Foʻou. ʻE sikalamu pē ia ʻa ʻAtele. Mita 15 ki he laine tataʻo, 15 ki he line out ʻi fakahahake. 7 ʻa Foʻou ki he 21 ʻa ʻAtele. Tui tauofi pē ki he tātaiʻi ʻa e konga ʻuluaki. Mau atu ki he kaliloa Toloa Nafualu. Pehē ki he kautaha Lelei Finance. Ko e Sutuku Takuilau, ʻo maʻa ʻa e kautaha YL Glass mei Nuʻusila. Sikalamu ʻa ʻAtele, loto 22 ko ia ʻa Foʻou, hū e sikalamu, feke, lī atu, toʻo mai Sione Vuna, 89 mai pē ki he tafaʻaki fālahi. Tolonga mai ki he tami ni kia Kilisimasi Tuʻipulotu. Tuʻipulotu kia Liʻekina Kaufusi. Kaufusi kia Fakahokotau. Foki atu Fakahokotau ki loto, kei lele pē ʻa Fakahokotau. Taliʻi tō ki lalo, mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Foʻou. Tānolo mai pulu he taimi ni, feke. Nounou atu kia Manoa Lātū, ka tauteaʻi ʻe he fakamaau ia. Ruck muʻomuʻa ʻa Sailosi Vea ia ʻia Manoa. Feʻunga maʻu ia ʻe Manoa, tau ia ʻia Vea. ʻOi, veʻe laine tataʻo pē eni. Tauteaʻi ai ʻa ʻAtele. Mole pulu he taimi ni. ʻAlafaki Fihaki ke ʻaka mai ki he ʻauti maʻa Foʻou. Kahi mai ʻAlafaki haʻu ʻo ʻauti ʻi he veʻe 10 pē ko ia ʻa ʻAtele. ʻA Foʻou, kātaki. Tolongi atu ia, he uʻi mai ia, ʻasi mai tafaʻaki ʻa ʻAtele, hapoʻi mai pē Sailosi Vea. Tō pē ki lalo, maka pē ʻa Tau Tifini, nau ruck, tuʻa 10 eni, laku atu ki tuʻa kia Tautuaʻa. Kulisi, mono nounou atu kia Sione Vuna. Tolongi mai he taimi ni e pulu ia kia Manoa Lātū, mei ai kia Penisimani Vea, foki mai Vea ki loto, taliʻi ia homa pulu ki muʻa, vaʻinga mai ʻa Foʻou, Kama, fika 8. Toʻo mai ia Levi Fakatava, ʻalu atu mei ai ki he senitā ka kuo aʻu ki ai Tifeni. Anga tau ʻasi mai pulu he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele. ʻIkai maʻu ʻe Foʻou e pulu, Levi Fakatava, tuku ia atu ki heʻene fesi ka tukuafu, ne ʻakahi atu ai pē ʻo ʻalu ʻauti, ka kakato ai pē ia e konga ʻuluaki. Mālōlō ko eni ʻoku taki ʻa ʻAtele ko e 21 ki he 7 ʻa Foʻou. 21 ki he 7 ʻa Foʻou. Tau kiʻi foki leva ai ki he Tungui Colonnade. Tuku mai haʻatau ngaahi fanongonongo, mo haʻatau ngaahi tuʻuaki. Pea tau foki mai ke fakaʻosi ʻa e konga hono ua. Semi fainolo hono ua. Tali mai ʻa Toloa mei he fainolo. Mālōlō ko eni 21 ʻa ʻAtele ki he 7 ʻa Foʻou. Pea tau foki mai ki Colonnade. Mālō. Ola, ʻe mo e ngaahi fainolo ki he uike kahaʻu. ʻAmanaki ke fainolo ai ʻi he Grade 3 ʻa e timi ʻa e Kolisi ko Tupou pea mo e Kolisi ʻa Foʻou. Grade 4, Kolisi ko Tupou pea mo e Kolisi Tonga. Grade 5, Kolisi ko Tupou pea mo e Kolisi Tonga, pea ko e senior leva, ʻe mahino ia pē mei he taʻu ko eni, ʻosi puka e timi ʻa e Kolisi ko Tupou ʻa e sea ʻe taha, ko e sea ʻe taha. Mahino ia pē mei he ola ʻo e vaʻinga ko eni ʻoku lolotonga fakahoko. Mālōlō, 21 ʻa e timi ʻa e Kolisi Tonga ki he 7 ʻa e timi ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. Ko e fakamolemole atu ki he fakaʻuli ʻo e meʻalele ko e ʻAla 1166. ʻAla 1166, kātaki fakamolemole fakaʻuli ʻo e meʻalele rental ko eni, kapau ʻoku ke fanongo mai ki he fakatangi ʻoku fai atu, kātaki muʻa kae ʻunuaki ange hoʻo meʻalele, kae fakafaingamālie e fefonongaʻaki. ʻAla 1166, fakaʻuli ʻo e rental ko eni, kātaki ʻo kiʻi ʻunuaki hoʻo meʻalele, kae faingamālie e fefonongaʻaki, ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo poloka ʻa e fefonongaʻaki ʻi he hala puleʻanga. Ko e kole ki he fakaʻuli ʻo e ʻAla 1166, kātaki ʻo ʻunuaki ange hoʻo meʻalele kae ʻatā e fefonongaʻaki. Lolotonga e kiʻi mālōlō, ʻoku ou kole pē ke u fakahoko atu leva ʻetau kiʻi polokalama fakaangaanga ki he uike kahaʻu. Ki he fainolo, kamata ʻi he taimi 12 hoʻatā. ʻE fainolo e Grade 3 ʻa e Kolisi Tonga pea mo e Kolisi ko Tupou pea mo e Kolisi ʻApifoʻou. Taimi taha, ʻe fainolo e Grade 4 ʻa e Kolisi ko Tupou pē pea mo e Kolisi Tonga. Pea ʻi he taimi ua, ko e fainolo e Grade 5, ko e Kolisi ko Tupou ai pē pea mo e Kolisi Tonga, pea ʻi he taimi 3:30, ke ofi ki ai, ʻe foaki leva ʻa e ngaahi pale. Ko e ngaahi ipu ia ʻo e Grade 1B, 1A, 2B, 2A, pea mo e tolu, fā, nima, ʻi he ua pea mo e tolu, pea toki fai leva e tau lahi, fakafuofua ia ki he 3:30, fai ai e tau lahi, ko hono tauʻi ia e ipu ʻo e feʻauhi ʻi he taʻu ni, ʻi he timi ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo e mālohi ko eni, ʻi he vaʻinga ko eni ʻoku lolotonga fakahoko. Pea ka hili ko ia ʻe hoko atu ai ki he polokalama tāpuni ʻo e feʻauhi, foaki ai e pale ʻo e senior, ʻe meʻa e fakalāngilangi, ʻe fai mo e lea fakamālō, fakafofonga e kau sea kau puleako, pea toki fai leva e tau lotu tuku. Foki mai, foki mai. ʻE tuku, ʻe toki fakapapauʻi atu ia ʻi he kahaʻu, ka ko e pē ʻamanaki, ʻe malaʻe pē ko eni, pe ko e malaʻe ʻo e Kolisi Tonga, pe ko e malaʻe ʻe faingamālie ange, ʻi he anga ʻetau vakai ki he fakahoko ki ai e fainolo. Mālō ʻaupito Siaosi, ko e teuteu atu eni ki he konga hono ua ʻa e semifainolo hono ua. Tau lahi ʻa e ʻaho ni, ʻAtele mo ʻApifoʻou, tolo mapu atu ʻa ʻAtele taimi ni. Hapoʻi mai pē ia ʻe he matatolu ko ia ʻa ʻApifoʻou, nau vaʻinga mai. Haʻu e pulu, aʻu mai ki he loto 10 ko ia ʻa Kolisi Tonga, tapaʻi laine fakahahake, Levi Fakatava. Tuku atu kia ʻAlofaki Fihaki, ʻakahi mai, haʻu ia kia Nehoa Fakahokotau, hapoʻi mai pē Nehoa. Leleʻi hangatonu mai pē. Popi atu he taimi ni. Takai mai ki ai ʻa Kilisimasi Tuipulotu, tuku atu ki tuʻa kia Manoa Lātū. Manoa Lātū, tuku hifo ki lalo. Nau ʻuluaki ai pē ai. Feke, ʻalu atu kia Sione Vuna, Sione Vuna. Tau he tifeni kei ʻalu pē ʻa Sione Vuna. Tuku hifo ki lalo, ofi atu ki he 22. Tolo atu kia Tuipulotu, ʻikai ke lelei e laku, ʻo knock on ia. Mole. Sikalamu ai ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Mālōlō ko e konga ʻuluaki, 21 ʻAtele ki he 7 ʻApifoʻou. 21 ʻAtele ki he 7 ʻApifoʻou, konga hono ua eni. Pulu ia Levi Fakatava. Seti sikalamu he taimi ni Fakatava. Takai atu. Toʻo mai pulu, nau ʻalu he tafaʻaki fakahahake. Tolongi atu ki Maʻulele Fihaki. Toʻo mai e Sili. Kahi fakatō mai ki tuʻa tautoa ʻAtele, mafua hake ia toʻo mai Nehoa Fakahokotau, leʻo kolo. Fakahokotau. Tuku hifo ki lalo, ofi atu pē ki he 10 ʻa ʻAtele pē, Feke. Haʻu mei ai kia Sione Vuna, ʻikai ke ne maʻu lelei, kae tautea e fakamaau ia ʻApifoʻou, ko e offside. Tautea e fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou, ko e offside. Mei kina Kaufusi ke fakahoko e ʻaka ki he ʻauti. Kahi mai ʻa Kaufusi, haʻu māʻolunga ʻalu ʻauti. Fakahake. Ki ketu mai e fesi e Kolisi Tonga. Kilisimasi Tuipulotu. Ai, ʻoku ngali faingatāmaki. Atu ki ai e kau kolosi kula. Ka ʻi he taimi ni, fika 21, kiate au ko hono fetongi eni, ʻInoke Tonga. Tonga ʻi loto kau kolosi kula, ʻoku ngali kuo ʻosi maau e fakakaukau ʻa e faiako, fetongi ʻa e fesi. ʻInoke Tonga, fine fika 21. Hū atu ki loto mai ko e Tonga. Ko ia ʻoku taki atu ai pē ʻa Kilisimasi Tuipulotu ki tuʻa. ʻI he tafaʻaki fakahahake. ʻIlonga pē ʻoku Tonga tepiʻi e vaʻe ko ia. Hū atu hono fetongi, falani fika 21, ʻInoke Tonga. Lainaute Kolisi Tonga, tuʻa 10 ko ia ʻa Foʻou. Tolongi mai ʻalu hake ki ai ʻa Tevita ʻOto, tuku hifo kia Feke. Feke kia ʻInoke Tonga, Tonga, nounou atu ʻa Manoa Lātū, Lātū. Leleʻi atu, tuku hifo pē ki lalo, nau ʻuluaki eni ofi atu ki he 22, nau ʻalu pē he palaini. Ne hoa fakahoko tau. Mei ai ko Poletaki ʻAtuekaho, ʻAtuekaho. Taliʻe tō ki lalo, hafe mai pē ʻa fakahoko tau, tuʻu fesi atu ʻa Feke, Feke kia Tonga, Tonga kia Hafoka, Tevita Hafoka, taliʻe tō ki lalo, nau ʻuluaki ai, toe pulu pē ʻAtele, nau haʻu pē tafaʻaki fakahihifo. Penisimani Vea, tolongi fakalaka mai kia Liʻekina Kaufusi, mei ai ki he ua fika 4 ko Tevita ʻOto, foki atu ki loto, taliʻe tō ki lalo, mita 15 ki he laini tataʻo. Piki atu ai pē ʻa Sailosi Vea, hū atu ʻa Losi, tuku hifo ki lalo, mita 10 ki he laini tataʻo. Takai mai ki ai ʻa Sailosi Vea, monoʻi atu kia Tevita Hafoka. Taliʻe tō ki lalo, nau ʻuluaki ai. Feke, tuku atu kia Tonga, Tonga. ʻAlu atu mei ai he taimi ni kia Sione Vuna, Sione Vuna, taliʻe tō ki lalo mita 5 ki he laini tataʻo. Loto kolo pē eni, ʻo turnover ʻa Foʻou ia. Turnover ʻa Foʻou, nau laku atu. Ka uife fakamaau, lea e knock on. Pea sikalamu ai ʻa ʻAtele, ʻi he loto kolo pē ko ia ʻa Foʻou, mita 5. 21 ki he 7, 21 ʻa ʻAtele ki he 7 ʻa Foʻou. Kau mālie ko eni ko ʻetau lahi semifainolo hono ua ia. Kolisi ko Tupou, nau talitali mai he fainolo. Fē he ongo tama ko eni ʻalu atu ke na tāpapaʻi e fainolo. Ko e sila ko ia ʻo e 2017. Seti sikalamu, Taitini Feke, lī atu, taʻofi mai Sione Vuna, ʻa 89 ai pē tafaʻaki fakahahi, ʻalu atu mei he taimi ni, nounou atu kia Manoa Lātū. Set up ai pē ai, pulu mai ki tuʻa, nau foki mai pē nautolu he fakahahi, tautuaʻā, haʻu mei ai kia Saimone Rewa, Saimone Rewa, Saimone Rewa, ʻi he laine tataʻo ʻo tataʻo. Laka e kai e Kolisi Tonga, 26. 26 ki he 7. 26 ʻa ʻAtele ki he 7 ʻa Foʻou. Hū atu he taimi ni e fika 18 ʻa ʻAtele, Lata Tangimana, fika 23, Tevita Sole, fika 19, Sateki Matakaiongo. Liʻekina Kaufusi ke fakahoko ʻa e ʻaka ki he kolo. ʻAka mita 5 eni ki tuʻa mei he 22. Mita 15 ki he fai lainaute fakahihifo. 26 ʻa ʻAtele ki he 7 ʻa Foʻou. Talamui mai ʻa Kaufusi. Tahi ʻa Kaufusi, ʻalu atu, ʻalu atu. Hala. ʻIkai ola lelei, ʻaka atu pē kai 26, Kolisi Tonga, 7 ʻa Foʻou. Pītuʻu pē kai 26 ʻa ʻAtele ki he 7 ʻa Foʻou. Tuʻu maʻu pē kai, 26 ki he 7. Tolopu mai he taimi ni. Maʻu pē ʻa ʻAtele hono fakamaʻu pulu vave atu pē ki tuʻa, Saimone Rewa. Tuku hifo ki lalo ʻi he laine mita 10 ko ia ʻa Foʻou. Foki atu ki loto ʻe Vaʻinga he taimi ni. Fika 18, kia Lata Tangimana. ʻAlu atu he taimi ni kia Sailosi Vea. Mate ai he halfway na. Tuku atu ki tuʻa he taimi ni kia ʻInoke Tonga, tolongi fakalaka kia Penisimani Vea. Nounou atu fakahoko tau. Leʻo Kolohu fatolahi mai tuku fika lalo, nimita 10 ko ia ʻa Foʻou tapaʻi laine fakahahake, Feke. ʻAlu atu he taimi ni kia Sāteki Matakaiongo, tali ʻo tō ki lalo. Naulaki ai, Feke. Tuku mai kia Tonga, Tonga. Haʻu mei ai kia Saimone Rewa, tolongi fakalaka mai ki tuʻa. Kia Liʻekina Kaufusi, takai mai Kaufusi. ʻAve ki tuʻa ʻalu ʻauti, ʻauti mai he tafaʻaki fakahihifo. Tafaʻaki fakahihifo. ʻAuti ia ʻi he vahaʻa 12 pē ko ia ʻa Foʻou. Penalty. Pulu pē ʻa Foʻou. Tolongi atu. Tuku hifo ai kia Fakatava mei ai kia Tuafu. ʻAlu atu mei ai ki he sekeni. Mei ai kia Sili ki he senitā ni, ʻakahi māʻolunga mai. ʻAlu hifo e pulu. ʻApoʻi mai ʻa Sailosi Vea. Mei he halfway, ʻalu atu he taimi ni ki heʻene hoa fakahoko tau, Leʻo Kolo, tolongi fakalaka ki tuʻa, kia Litani Pakalani, foki mai Pakalani ki loto. Tuku hifo ki lalo Naulaki, piki vave atu pē ʻa fakahoko tau ia, nounou atu kia Manoa Latu, tapaʻi laine atu, Manoa Latu ke tuliki, ʻo toe tataʻo pē ʻa ʻAtele. Mālie ʻaupito. ʻAi, piki vave atu pē ʻa ʻene hoa fakahoko tau ia ʻi he veʻe ʻuluaki, tapaʻi laine pē. Ne maʻu ʻi he tifeni mo ne hanga hake kuo ʻosi tele nounou hake ʻa Manoa Latu. ʻAlu atu ai pē he tapaʻi laine. Mei he 22 ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Laka hake ai ʻa ʻAtele, 3-1. 3-1 ki he 7 ʻa Foʻou. 3-1 ʻa e Kolisi Tonga ki he 7 ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. Semifainolo hono ua eni. Teʻeki ke lau ki ai ʻa ʻAka, teuteu ke fakahoko ʻe Liʻekina Kaufusi, mei he tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe. Liʻekina Kaufusi. ʻAkahi ia hala, kei tuʻu pē kai, 3-1 ki he 7, 3-1 ʻAtele ki he 7. Fakamālō ia pē foki ʻa e kautaha tutuku ko ia Kolisi Takuilau. Pea fakamālō heni ki he Kaliloa Toloa Nafualu, kautaha Lelei Finance, mo e Y&L Aluminium Services, pehē ki he Lelei Finance, ko e kautaha ia ʻoku tau kau fakataha ai. Tolopu mai, hapoʻi mai pē ia ʻe Sailosi Vea, offload mai kia Saimone Rewa. Taliʻi ia ʻalu ʻauti. Tapaʻi laine fakahihifo eni. Laine ʻauti ai. Tuʻa 10 pē ko ia ʻa ʻAtele. 3-1 ʻAtele ki he 7 ʻa Foʻou, laine ʻauti ʻa Foʻou, tafaʻaki fakahihifo, tolongi atu, ʻalu hake ki ai ʻa Huihui. Teʻeki ke ne maʻu lelei kae mafua hake pulu, toʻo mai ʻa Tēvita Sole. Hū mai ʻa Sole, taliʻi ʻo tō ki lalo he loto 10 pē ko ia ʻa ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa he taimi ni Saimone Rewa. Tami, nounou atu kia Tautuaʻa. Tautuaʻa toe fakafoki atu ki loto, ka naʻe ʻosi ʻalu ai pē ʻo ʻauti. Te nau toe laine ʻauti pē, ka kiʻi taha mai pē ki he loto 10 ko ia ʻa Foʻou. Pulu ia huka ʻa Foʻou. Ko Mikaele Kavaliku. Tolongi atu. Hapoʻi mai pē ia ʻe he matatolu ko ia ʻa Foʻou ne popi hake kia Huihui ki he fika 7. Nau tuku hifo ki lalo ʻi he veʻe 22 pē eni. Lako atu ki tuʻa, fakatava. Kae ke maʻu lelei atu Kuafu, kau takai mai ki ai Sekeni, ne tolongi fakalaka atu ki tuʻa kia Sili. Sili, tolongi atu ki tuʻa ki he kapakau. Foki mai kapakau ki loto. Feinga ke ne mono mai ka kuo tō e pulu ʻo teka atu, toe maʻu pē ia ʻe Sili, senitā. Hū atu ʻo puke tuʻu ia ʻolunga. Nau tuku hifo ke maʻu pē ʻe ʻApifoʻou e pulu, haʻu mei ai kia Fakatava. Fakatava ki he huka ki he Kavaliku. Nau laki ai. Foki mai vaʻinga he taimi ni ki he fika 16. Te u ko Kelemete Moeaki. ʻApifoʻou. Piki atu he veʻe ʻuluaki pē. Tuku hifo pē ki lalo. Hafe eni. Toʻo ia, ʻikai ke ne faingamālie ke ne lako, tō e fai pē ki lalo. ʻOku ʻi ai ʻasi e pulu ia ʻa Tele ka uifi fakamaau, ʻosi ʻuluaki ia. Tepiʻi pē ʻa Alofaki Vihaki, takai atu tafaʻaki fake. Foki mai ki loto. Tali ia tuku ki lalo ki he ʻuluaki. Hafe. Piki atu ai pē Kavaliku. Maʻu ia tekelele mai ki mui. Pakiʻi pē pulu ia ʻe Taufuʻi ʻAtuvaka. ʻAlu atu. Tuku hifo ki lalo, nau ʻuluaki. Taha mai ai ʻApifoʻou. Mita 15 ki he laini taʻa ko ia ʻa Tele. ʻI moʻui mai vaʻinga fōueti ko ia ʻa ʻApifoʻou, kae ifi fakamaau. Kae ʻi ai e knock on. Pea sikalamu ai e pulu ʻa Tele. Fakaafeʻi pē kimoutolu ko ia ngaahi kautaha ʻoku mou fie kau mai ki hono sponsor ko ia ʻa e ngaahi fainolo uike kahaʻu. ʻOatu kotoa ngaahi fainolo ko ia ʻi he 87.5. ʻOku ou fakamālō ia kimoutolu ngaahi kautaha. Poupou mai lava ai ke tau kau fakataha mo e kāinga ko ia ʻi tuʻapuleʻanga. Fakaʻosinga ko ia ʻa e efiafi ʻakapulu fakaako ʻo e 2017. Sikalamu mita 10 laini taʻa ko ia ʻa ʻAtele. Tuku atu pulu ki loto ʻe Feke. Feke, lakuʻi atu ki loto laini taʻa ki he Fakahokotau. Kahi mai Fakahokotau. Tō e pulu ʻo teka atu, tafaʻaki fake, teka atu ai pē ʻo ʻalu ʻauti. Laini ʻauti ʻi he laini mita 10 ʻa ʻAtele pē, ʻa e tafaʻaki fake. Pulu ia ʻa e huka ko Mikaele Kavaliku. ʻApifoʻou tolongi mai, heuʻi mai ia e hua fika 4. Toʻo mai ʻe Levi Fakatava, mei ai kia Taufuʻi. Mono mai he taimi ni. Kia Sili, Sili. Tau pē Vila, knock on. Toʻo mai ʻe Fakahokotau, ʻikai ke ne maʻu lelei. ʻE ifi fakamaau. Ifi fakamaau. Nau foki mai ki he knock on, ʻoku tokoto ʻi lava Sione Vuna. Ko e lavea eni ʻi he tēkolo ko eni ʻo Sili. Tonga fai ngāue kia Sione Vuna. Hono tui. Ngaahi faingamālie pē. Pea te nau foki mai ki he sikalamu. Pulu ia ʻa ʻAtele, nau veʻe 22 pē. Tuʻu e kai, 31 ki he 7. 31 ʻAtele ki he 7 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Hū ʻa e sikalamu, liate pulu ʻe Feke, takai mai Vuna ʻe tafaʻaki fake. Tuku hifo ki lalo, nau ʻuluaki. Feke tuku atu ki mui kia ʻInoke Tonga, kahi māʻolunga mai ʻInoke. Tuli atu ki ai second centre ko ia ʻAtele, ʻalu hake ki ai. Knock on. ʻApifoʻou, ka takai mai ʻAtele maʻu e pulu. Penisimani Vea. Nau ʻuluaki ai, Kulisi Tautuaʻa. Laka mai he taimi ni toʻo mai ia ʻe Matakaiongo. ʻE ifi fakamaau, nau foki mai pē ki he knock on naʻe knock on ʻa foʻou ai. Teuteu ke hū atu ki loto fika 16 ko ia ʻa ʻAtele, Filipe Tafolo, fika 20 Manaki Lisala. Ngata Lisala he kapakau. Fetongi mai ʻa Pakalani. Fetongi mai ʻa Tafolo ʻa Tautuaʻa. ʻAlu atu mo e fika 22, ʻAtunaisa Vakalahi. Fetongi mai ʻe ia ʻa Penisimani Vea. Teuteu atu mo e 17, Haitoni Hafoka. Feke, tukuʻi mai kia ʻInoke Tonga. Tonga, nounouʻi mai ki he fika 22. Tuku hifo ki lalo, ʻAtunaisa Vakalahi. Turnover ʻa Foʻou ia, Vai tautea e foaki. Ka kehe, vaʻinga makusi ʻa Foʻou he taimi ni. Fakatava, tukuʻi mai pulu, haʻu mei ai kia Kama, tali ʻe tō ki lalo. Fakatava, kū mai he veʻevaki ʻo maʻu ia tuku hifo ki lalo, nau toe vaki pē. Tautea ʻe fakamaau ʻe Kolisi Tonga. Tautea ʻe fakamaau ʻe Kolisi Tonga, ʻikai ke mita 10, tepiʻi pē ia ʻe Fiaki, takai atu tafaʻaki fahake. ʻAlofaki, ʻalu atu, fakatotoloʻi atu. Teka atu pulu. Ka ifi ʻe fakamaau. Tautea ʻe fakamaau ʻa ʻAtele. ʻE fakamaau naʻe ʻi ai e toi nai. ʻAkahi mai ia, ʻikai ke ʻauti kae ʻalu ai pē ia ʻo ʻova. Hū atu mo e fika 20 ko ia ʻa Foʻou, ʻApolosi Lauhingoa, mo e 17 ko ia ʻa ʻAtele ko Haitoni Hafoka. Nau foki mai ʻo sikalamu, e feituʻu naʻe fakahoko ai e ʻaka. Fetongi mai ʻa Saimone Rewa mei Matatolu. Teu mai e sikalamu, pulu ia ʻa ʻAtele. Tuʻu e taimi ni ʻosi loto kātoa kau talifaki ko ia ʻa ʻAtele. Tuʻu e sikalamu. Toe reset pē e sikalamu, ko e kiʻi fiemālie e fakamaau, naʻe kiʻi holo, ē. Toe reset pē e sikalamu. Feke, tukuʻi atu. Taʻofi mai Vuna e fika 8. Toʻo mai Feke ʻave ki heʻene fesi kia Tonga, ʻInoke Tonga. Taaʻi mai ki he tuliki fahifo. Tō e pulu mo fua hake. ʻAlu atu ki ai ʻa Kaufusi, ka ke nau lele ka heuʻi mai ʻa hono hoa. Teka atu e pulu ki loto ki he 22. Toʻo mai ʻe Fiaki, taliʻi fakataha pē ʻo tuku hifo ki lalo. ʻE Manoa Lātū. Kaunta ʻuluaki atu ʻa ʻAtele. Vave ʻaupito takai mai ʻa Foʻou, maluʻi e pulu he vaki. Loto 22 eni. Fakatava. Toʻo e Fakatava, box mai pē ʻo haʻu hangatonu ia ʻaut. Mai te nau line out ai. ʻI tuʻa pē mei he 22 ʻa Foʻou. Hū atu e fika 18 ʻa Foʻou ko Tēvita ʻUluheua. Filipe Tafolo, huka. Tolongi atu kia Hafoka, tuku hifo ki lalo, pakiʻi mai ia Sailosi Vea. Tō ki lalo, nau vaki. Feke, ʻalu atu mei ai kia Sione Vuna. Sione Vuna, hanga atu ki he tautuaʻa ʻa Foʻou, ʻalu atu. Kei lele pē ʻa Vuna, tuku hifo ki lalo, mita 15 ki he laini tataʻo. Pehē fakamaau, naʻe ʻi ai e knock on. Peleisi mai ko ē e pulu ki tuʻa. Mei sikalamu ai. Fika 23 ko ia ʻa e Kolisi Foʻou. Semi Leaʻaepulu. Teuteu ke hū atu ki loto. Kei tuʻu pē kai 31 ki he 7. 31 ki he 7. Sikalamu ʻa Foʻou, mita 15 ki he laini tautau. Hū e sikalamu he taimi ni. Fetalifaki, ko ia Tepulu. Langaʻi atu ʻe ʻAtele ia e sikalamu ʻo toʻo fakavavevave pē fika 8 ʻo laku ki tuʻa. Toʻo mai ʻe Sili ʻo ʻakahi mai. Ko Fahaki Fahake ʻoku takai atu ki ai ʻene hoa fakahoko tau maʻa e Kolisi Tonga. Fakahoko tau, leleʻi mai. Haʻu hangatonu pē ki he tifeni ʻo nau laki ai, tuku mai he taimi ni kia Vuna, ʻikai ke ne maʻu lelei, kae knock on ia Tāfolo. Vaʻinga maʻa Foʻou ia he taimi ni. Haʻu e pulu kia ʻAlofaki. ʻAkahi fakatō atu ʻAlofaki, hapoʻi mai pē ia Vuna. Hangatonu mai ʻa Vuna, kei lele pē ʻa Vuna. ʻI mai ki tuʻa kia Kaufusi. Hapoʻi mai tapaʻi laine ʻo ʻalu atu. Feinga lī atu ki loto, kae ifi e fakamaau. Meʻa ai e knock on, ʻa e forward pass, kātaki. ʻA e mole. ʻA ia e sikalamu ai, ʻa e pulu ia ʻa Foʻou. Sikalamu ko eni he 22. Pulu ia ʻa e hafe taifaki ʻa Foʻou, te au ko ʻUluheua. Pulu sikalamu, lī atu, langaʻi atu ʻa ʻAtele sikalamu. ʻAlu atu, langaʻi, ʻasi mai tafaʻaki ko ʻAtele, kau tautea e fakamaau ia ʻa Foʻou. Kuo kamata vilo atu ʻa Sione Vuna ia he tapaʻi laine. Tepiʻi pē ia ʻe Feke, tukuʻi atu kia Sāteki Matakaiongo, ʻoku ifi e fakamaau, ʻoku ʻi ai e tokotaha e timi ʻa Foʻou, kiʻi tokoto ʻi lalo, fakatokanga ki ai. ʻE fika 4, ʻEtuate Vea. Tautea. Foaki tautea. Mataitini Feke. Nau ʻakahi ʻo ʻalu ʻauti. Fai nau ʻauti mita 10 ki he laini tautau ko ia ʻa Foʻou. Pulu ia ʻa Filipe Tāfolo. Huka talifaki e Kolisi Tonga. Fuate 19 ko ia ko Vale ia ʻAtufili, mo e fika 20 ko ʻApolosi Lauhingoa, maʻa e timi ʻa Foʻou. Filipe Tāfolo ke fakahoko e lī pulu. Tolongi atu ʻa Lake Matakaiongo. Tui fuʻu lalo faʻu e vaki. Popi mai pē kia Vea. Vea kia Feke. Meʻa ai kia Tāfolo. Tāfolo ke tuli fuka. ʻO tataʻo. Lake ʻakai ko ia ʻAtele ʻo 36. 36. 36 ki he 7. Mālie ʻaupito e foʻi lēsoni ko e mei he laine ʻauti. ʻOi tolongi atu pē kia Matakaiongo, hapoʻi puke ʻi ʻolunga. Tuku hifo ko ē ki lalo, nau faʻu loi pē. Kae vilo mai ʻa Sailosi ia ʻalu mo e pulu. Sailosi Vea mei ai. Ki he hafe ko ē. ʻAve atu ai pē kia Filipe Tāfolo. Tokoto atu he tuliki ʻo tataʻo. ʻOku ʻi ai e faingamālie lahi ia ke toe huhuʻi ʻa e tolu pea mo e fā ʻi he uike kahaʻu. Ka kuo ʻosi ʻi ai e pole ʻe taha. 36. ʻI he fakaongo pē ki he taha. Kina Kaufusi ke fakahoko e ʻaka ko eni, ko e ʻaka ko eni mei he paʻi laine fahifo. Ka hia Kaufusi ʻalu atu, ʻalu atu ʻo nounou. Tuʻu e kai 36, 36 ʻAtele ki he 7 ʻa Foʻou. Tuʻu e kai 36 ki he 7. Mālie lahi. 36 ʻAtele, 7 ʻa Foʻou. Tui pē kuo tau ofi atu ki he kakato e taimi, fakamālō atu ki he YO Glass, pehē foki ki he Lelei Finance, kautaha kototuku ko ia ko Sita Kuilau, mo e Kaliloa Toloa Nafualu. Tau kau sponsor ia ki he ʻaho ni. Tolopu mai ʻa Tukuafu, haʻu māʻolunga. Hapoʻi mai pē ia ʻe Feke, nounou atu kia Sailosi Vea. Haʻu hangatonu Sailosi Vea, tau, fute, toe ʻalu atu pē, tuʻu hifo ki lalo, laki. Lau lako atu ki tuʻa kia ʻInoke Tonga, Tonga, kia Manoa. Manoa kia Sateki, taki fika 22, ko Lata Tangimana. Teʻeki ke ne tolongi atu ka maʻu ia ʻene hoa fakahoko tau. Taliʻi ia ʻalu ʻauti he tafaʻaki fakahahake. Laine ʻauti Kolisi Foʻou. ʻI he tuʻa 10 pē ko ia ʻa ʻAtele. Mikaele Kavaliku. Tolonga atu Kavaliku, tuʻu hifo ki lalo ʻi heʻene fika 20 ʻe Lauhingoa. Haʻu he taimi ni ki he hafe. Lau laku mai ni, Sili. Tolonga mai kia Fiaki. ʻAlofaki, hao. Hao ʻa ʻAlo. Tuku mai ki tuʻa ki heʻene kapakau kae knock on ia. Ne ʻosi fakaofiofi atu ki he 22 ko ia ʻa ʻAtele. ʻOsi tāmateʻi mai ʻAlofaki ia e senitā mo e leʻo kolo, ʻosi ʻalu hake mo e leʻo kolo ia ʻa ʻAtele. ʻO ne tolo atu ki tuʻa ka ke maʻu lelei ia he kapakau. Te au ko Mateo Pahulu. Sikalamu ai Kolisi Tonga. Tuʻa 22. Mita 10 ki he laine ʻauti fakahihifo. Pulu e hafe Mataitini Feke. Tuʻu e sikalamu. Toe seti foʻou pē. Fakamaau ki fakamatala, fakamaʻalaʻala ki he matatolu ko ia ʻa ʻAtele. Seti hū e sikalamu, Mataitini Feke, lī atu. ʻAsi mai pulu tafaʻaki ʻa Foʻou, Tukuafu, lako atu he taimi ni ki heʻene sekeni. Foki mai ki loto, maʻu ia ʻInoke Tonga, aʻu atu mo Tonga fōueti ʻo puke ʻi ʻolunga. Mapaki mai ia e hū mo e pulu. Tuku atu kia Tukuafu, ʻalu atu mei ai ki he fika 17. Ne foki mai ki loto ko Faleiva Sete. Toʻo pē ia e hū, toe ʻohofi atu he feʻiloaki. ʻA Foʻou mo e pulu. Tānaki mai mo e kau fōueti. ʻEtuate Vea, takai atu he tafaʻaki ʻuluaki ki kō. Toe tekelele mai pē ki mui. Mapaki mai ʻa Mikaele Taufuʻi ʻa Tuvaka ia. Mo e pulu. Tō ki lalo, nau laki, lako atu ki tuʻa, kia ʻAlofaki, foki mai ʻAlofaki ki loto kau teka mai pulu ē ki mui, toʻo mai ʻe Sete, nau lako mai holomui mai e tifeni he taimi ni. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Foʻou ka kuo nau holomui. Toʻo mai ʻe Tukuafu, vave ʻaupito tau hake tifeni ko ia ʻa ʻAtele, toe lī mai, teka atu ki mui, toʻo mai ia ʻe Sione Tuʻimoala. Foki mai ki mui, takai fakafoki atu feinga ke ne ʻalu atu ki muʻa, ʻe fakamaʻu ʻo set up ʻa e ʻuluaki, nau laki ai. ʻI he loto 10 ko ia ʻa ʻAtele, haʻu mei ai kia Sili, Sili. Kiʻi taaʻi pē ka kuo sasi hifo ia, ʻo takai mai pē ki ai fika 19, ko Fili, nau laki ai. Tuku mai ki tuʻa he kapakau, kia Mateo Pahulu, foki atu ki loto. Ka liʻe tō ki lalo. ʻAlu atu he taimi ni kia Fiaki. ʻAkahi mai Fiaki tafaʻaki fakahahake. Takai mai ki ai ʻene hoa fakahoko tau. Hapoʻi mai pē mei he loto 22 ko ia ʻa ʻAtele. Leleʻi mai. ʻAkahi fakafoki mai. Paʻi laini fakahahake. Tali mai mei ai ʻa Tuʻimoala. Laku mai Tuʻimoala ki loto. Ki he mata tolu ne ʻakahi mai ki tafaʻaki ʻAtele. Hapoʻi mai ia ʻe Sione Vuna. Sione Vuna. Fika valu ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Hangatonu mai. Hangatonu mai. Kei lele pē. Tolonga mai ki tuʻa. Ki he fika 22. Kia Lata Tangimana. Hū atu ʻa Lata Tangimana. Tuku hifo ki lalo Nauaki. ʻAlu atu mei ai kia Sailosi Vea. Sailosi. Toʻo ki lalo ʻi he 10. Feke. Tukuʻi atu kia Filipe Tafolo. Tau vilo. ʻAlu atu. Tekelele atu holo. Tuʻa 10 eni, haʻu mei ai he taimi ni. Ki he fika 17, kia Tangimana. Taliʻa tō ki lalo, Nauaki ai. Piki atu ai pē ʻa Matakaiongo. Popi mai he taimi ni. Ka ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe heʻene fika ono Sailosi Vea. Takai mai pē ʻa Sili ia maʻa e timi ʻa Kolisi Foʻou. Nau laku atu eni he taimi ni. ʻAlu atu kia Tukuafu. Laku atu. Mate mai ki he kapakau, toe popi hake. Kia Sete, ʻuluaki ai. Loto 10 ena ʻa Foʻou, haʻu mei ai he taimi ni. Ki he taha kau talifaki, taliʻa tō ki lalo. Tukuafu, laku mai he taimi ni. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe ʻOtuvaka. ʻA e ifi fakamaau, naʻe knock on. Sili tau sikalamu ai ka pulu ʻAtele. Fakamālō atu eni ki he YL Glass Aluminium Services mei Nuʻusila. Pehē ki he Lelei Finance, kautaha tutuku ko ia ʻa Kaliloa Toloa Nafualu. ʻOma ʻa e kautaha tutuku ko ia ʻa Takuilau. Ko e tau kau sponsor ia ki he ʻaho ni. Kuo mou angalelei ʻo tokoni fakasēniti mai ki he ngaahi timi. Mai. Sikalamu, tuku atu ki tuʻa he taimi ni kia ʻInoke Tonga. Nounou ia Talatu. Toe fakafoki mai ki loto kia Nehoa Fakahokotau. ʻUluaki ai, haʻu mei ai he taimi ni. Tele atu he ʻuluaki ia Tangimana. Tini Feke, tukuʻi mai, Sateki Matakaiongo. Leleʻi atu, tō atu ki he loto 22, mei ai kia Filipe Tafolo, tolonga fakalaka mai ki tuʻa. Kia Kaufusi, foki atu Liʻakina ki loto. Tuku hifo ki lalo ʻi he mita 10 ki he laini tataʻo. Laku mai eni he taimi ni ki he fika 18 ko ia ʻa ʻAtele. Fuʻu fiekaia ʻaupito. Lata Tangimana, hū atu. Taliʻi tō ki lalo he mita 5. Piki atu ai pē ʻa Sione Vuna ai. Toe ʻalu atu pē ko Hafoka. Lau ʻuluaki ai. Mita 5 ki he laini tataʻo. Ifi fakamaau, knock on ʻa ʻAtele. Te nau sikalamu ai he mita 5. Kae pulu ia ʻa e hafe ʻa Kolisi Foʻou. Fai tokanga kia Liʻakina Kaufusi. Lali faingamālie pē. Taʻofi e taimi ko eni ʻoku toe fakamui mai. Sikalamu, pulu ia ʻa Foʻou, mita 5 pē ko ia ʻa Foʻou. Ua sikalamu. Tukuafu eni ʻoku heke mai ʻo hafe, tekelele atu ʻa ʻAtele sikalamu, laku atu ki tuʻa. Toʻo mai ʻe Fihake ʻo ʻakahi fakafoki mai. Hapoʻi mai pē ia ʻe Nehoa Fakahokotau. Nehoa Fakahokotau, leʻo kolo ko ia ʻa Kolisi Tonga. Taliʻi ia tō ki lalo he tuʻa 10 ko ia ʻa ʻAtele. Nau ʻuluaki ai. Toʻo mai ia Sailosi Vea, haʻu mei ai kia Filipe Tafolo. Tami pē, ʻo taliʻi ia tekelele ki mui. Feke, maʻu e pulu ki taʻi mai ki tuʻa e tau toa, teka atu, ʻalu atu ki ai Liʻakina Kaufusi. Ka fua hake pulu ʻikai ke ne maʻu lelei ka knock on e foʻi tataʻo moʻoni pē ia. ʻAi kehe, vaʻinga mai Foʻou, mei heʻenau veʻe laini tataʻo. Takai mai. Taliʻi, vilo mai pē fika 22, popi atu. Ka ifi fakamaau, nau foki mai ki he knock on ko ia ʻa Kaufusi. ʻE nau foki mai ʻo sikalamu, ka pulu ia ʻa Foʻou. Ko e kakai he taimi ni, 36 ki he 7. 36 ʻa ʻAtele ki he 7 ʻa Foʻou. Ko e Semifainolo hono ua eni sinia. Sikalamu ko eni he laine ʻauti Fakahihifo, mita 15 ki he laine taʻa ko ia ʻa Foʻou. Ifi fakamaau, tauteaʻi ʻa ʻAtele filikiki. Tepi pē atu Kuafu, tolongi atu kia Sili ki he senitā. Haʻu mei ai he taimi ni kia Sete, ʻalu atu ki tuʻa ki he kapakau. Kapakau ena ʻa Foʻou, leleʻi mai kiʻi taaʻi fakatō mai, teka mai ki tafaʻaki fahake, ʻoku ʻi ai ʻene hoa fakahoko tau, leʻo kolo ko ia ʻa Kolisi Tonga, ne huʻi hangatonu mai pē. Uefu ki lalo, veʻe halfway eni, feke, toʻo pē pulu kiʻi taaʻi mai ki tuʻa ko ia ʻetau tuaʻā ʻa Foʻou. Tō e pulu mafua atu, toʻo mai e fihaki, takai mai he tapaʻi laine fakahake, taliʻi ia, ʻo ʻalu ʻauti. ʻI he tafaʻaki fakahake, pea ko ʻene kakato pē ia e taimi. Kakato ia ʻa e semifainolo hono ua. ʻE tāpepa ai ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Tonga ʻi he sinia ʻi he uike kahaʻu. ʻA ia ko e tuʻu ia e ngaahi fainolo he uike kahaʻu. Ko e fainolo ko ia ʻa e grade 3, ʻe fetaulaki ai ʻa Foʻou mo Toloa. Fainolo ko ia ʻa e grade 4, ko Toloa mo ʻAtele. Fainolo ʻa e grade 5, ko Toloa mo ʻAtele. Fainolo ʻa e sinia, ko Toloa mo ʻAtele. ʻI he Paʻake Halano ia he uike kahaʻu. Te tau toe ʻi heni pē, fakamālō atu ki he ngaahi kautaha sponsor. Fakamālō atu ki he YL Glass and Aluminium Services, Lelei Finance, kautaha tutuku ko ia ʻa Kolisi Takuilau, mo e fakamālō ki he Kaliloa Toloa Nafualu, mālō muʻa e poupou. Lava atu e ngaahi fakamafola e ʻaho ni. Tau toe ʻi heni pē he uike kahaʻu ʻi Halano. Fakafofongaʻi atu hoa ngāue, Sione Loa Tufui. Talamonū atu ki he toenga ko ia ʻo e kotoa e ngaahi timi ʻi he fainolo ko ia uike kahaʻu. Ka tau foki muʻa hake Tungi Kolonei. Mālō ʻaupito. ʻIo, ʻio, mālō, mālō. Set. Cherry. Tā pē lalo. Ia. Satere. Thank you, John Hafoka, for the charity card. Mālō, mālō. Sponsor there, sio. Tama sponsor, sio, mālō, mālō. Sio, mālō, mālō. Yeah. Thank you, Santa, for the cherry picker and the internet, Digicel. Ooh. Fika tama Digicel.